La teddeggir luḍa teqbaylit-nni. Fiḥel awal, ma yella nefka awal i uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal. Aẓawan, tamedyazt, ugar uzzal. Ass n lḥedd 12 deg waggur n février ɣef 3 di lkabaret Sauvage, lakked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. Ini-t-id s teqbaylit ay aqcic. Tamurt n Leqbayel inu ad i-d-tessawal. Anida nebɣa neddu ɣer dinna nuɣal. I wid iḥemmlen taqbaylit, ɣur-wat ad tettum timlilit. Timlilit n lfen, i lfen yerna-d afud. Timlilit d unaẓur Zeddak Lmulud. Si tura, ḥeṛṛet imukan uqbel ad ifat lawan deg imukan deg i tuɣem tannumi. Acḥal kem-ḥemmleɣ, nniɣ-am acḥal di tḥemmleɣ. Azul fell-akent, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen i tmeddit n wass-a, lakked yiwen inebgi, yiwen inebgi i nḥemmel ad nemlal yid-s i wakken ad d-nagem ar ɣur-s. Ceggɛeɣ iles-iw ɣer teɛwint n umeslay i wakken ad d-nagem awal, awal s ṣṣwab i wakken ad t-nefhem, u ad nissin anta tteddunt temsal. Wagi d Zeddak Lmulud. Zeddak Lmulud i s-yeqqaren deg wawal-is: Qqim-as i tqejmurt la treqq, abbu ma tagint wallen. Tuɣal-d akk a tremmeg, a tberraq, agu imecceḥ-d iɣallen, aḍu icennu d lecqayaq, tuccent n tɛerqab tessaqsaq, iǧeḥmam ttemsawalen, ay axxam, tawwurt, a ṭṭaq, mer telli rrezza ad tt-neɣleq. Ay azayaḍ i d-ikeččmen. Aql-aɣ deg uxxam, aɣrif n lkanun, lakked Zeddak Mulud. Azul fell-ak. Azul a Kamal, ɛeslama-inek, voilà. Ba, tanemmirt tameqqrant, s lferḥ d ameqqran nemlal yid-k. Alors, qqim-as i tqejmurt la treqq, aql-aɣ akken ass-nni, aql-aɣ am ass-nni ahat asmi turiḍ tazlit-agi. Ih, d tidet, akka, enfin, times yiwet. Tamurt mačči kif kif. Tamurt mačči yiwet. Voilà. Voilà, donc asmi xedmeɣ tizlit-nni, akkagi, qqimeɣ ar tmes, acu kan, di tmurt, di taddart. Cfiɣ akken imi walaɣ agu mi d-yettali seg wasif. Imir-nni d liḥala nniḍen. Voilà, donc, d ayagi i yi-d-ifkan meḥsub tikti i tezlit-nni, umbeɛd tizlit-nni, bien sûr, truḥ anda nniḍen. Ur teqqim ara kan di tmes-nni. Imi ara yettaru Lmulud Zeddak, tella lḥaǧa ahat ara ak-d-ifken tikti, syenna ad d-tagmeḍ ad truḥeḍ, tezgiḍ tettaruḍ daxel n uxxam, neɣ mkul amkan deg telliḍ, mi ara d-tas nnefḥa-nni n tira, ad tebduḍ ad taruḍ? Tura yal tikkelt amek. Tura d acu i d asefru, neɣ d acu i d tizlit, neɣ d acu i d adlis. Kkan-d akk si tekti. Mi d-tewwiḍ tikti-nni, umbeɛd, mi tebdiḍ tira, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ anda ara k-tessufeɣ. Taggara, ala asefru-nni i yeẓran anda yeffeɣ, ala tikti-nni i yeẓran anda taweḍ. Imi ara tessufeɣ, kkseɣ-ak awal s lɛezza, wala ma awal-ik ẓid am tamemt. Imi ara tebduḍ asefru, ur teẓriḍ ara s anida tettedduḍ. Lawan deg ara tettaruḍ, tiktiwin ḍeḥḥunt weḥd-nsent, neɣ teẓriḍ s acu tebɣiḍ ad d-tessufɣeḍ? La plupart du temps, ur ẓriɣ ara anda ara ffɣeɣ. Mi d-tusa tekti-nni, ad waliɣ meḥsub ahat yella wayen ad d-teskefleḍ deg-s, neɣ yella wayeḍ, yella wayen ad d-tawiḍ si tekti-nni, umbeɛd anda ad k-tessufeɣ, akka ɛla ḥsab liḥala-k n teswiɛt-nni. Ɛla ḥsab liḥala, ɛla ḥsab n wayen teddreḍ di teswiɛt-nni, ad k-yawin à la suite neɣ ar taggara n tikti-nni-inek. Alors, Lmulud Zeddak, tura, ssarameɣ ur ɣliṭeɣ ara, azal 34 iseggasen tura n lfen, neɣ ahat ugar. Tecniḍ ɣef aṭas n temsal. Teqqareḍ-as tikwal tamsalt-agi werɛad cniɣ fell-as, ilaq ad cnuɣ, neɣ ur teḥkimeḍ ara iman-ik di temsal? Si, llan les thèmes, ahat anaẓur ur ten-isqerdec ara. Qqareɣ-as ahat yiwwas ad xedmeɣ asefru neɣ ad xedmeɣ tizlit ɣef wayagi, ɣef usentel-agi neɣ ɣef usentel nniḍen. Acu kan, ma d amuqel meḥsub, leḥsab n wayen xedmeɣ nekkini, u ḥemmleɣ ayen akken ara cnuɣ, ayen akken ara aruɣ, ad icudd ar tudert-iw. Axaṭer akken i ttafeɣ meḥsub, axaṭer ma d amuqel tizlatin, akken i k-yehwa ad t-terreḍ, akken i k-yehwa ad t-tawiḍ. Acu kan, ma yili tizlit neɣ asefru icudd ar yiman-ik, ahat ad d-yas wass anda, ma ad d-yini bnadem asefru-nni neɣ ad d-yini tizlit-nni, ad d-yuɣal ar liḥala-nni, ad d-yuɣal, c'est une leçon d'histoire, quelque part. Xaṭer d teswiɛt-nni kan. Llant leḥwayeǧ, amedya, ad d-taruḍ tizlit, ad d-tsedduḍ yeḍra waya neɣ yeḍra waya, c'est de l'histoire. Axaṭer d teswiɛt-nni kan, imiren kan i yeḍra, ur yeḍra ara après 100 ans, neɣ après un siècle, neɣ deux siècles après, ur yeḍra ara. Donc, d awalen i d-tenniḍ mi d ak-teḍra, aya win imdanen ad xemmen belli tizlit-agi neɣ asefru-agi yettwaru il y a un siècle, neɣ il y a 50 ans, neɣ iḍelli, neɣ. Alors, qqaren-ak asefru d anagi umezruy. Kečč deg iseggasen n 80 i tebdiḍ ccna, deg iseggasen n 80 tella tefsut n 80, ulac anaẓur di tallit-nni, xas ulamma kečč i uqbel déjà ad tecnuḍ, tekcem-ik leḥrara-agi umennuɣ ɣef yidles-nneɣ. Ma tmuqleḍ amecwar d-nelḥa ɣef umennuɣ ɣef tmaziɣt, kečč i yellan d anagi n tallit-nni n 80 ɣer tura, ɛla ḥsab-ik d akken yella wanda necceḍ, neɣ bezzaf nemfaraq ɣef wayen i ɣ-yesduklen, neɣ tikwal ma txeddmeḍ un constat teqqareḍ-as, ihya lukan, aṭas n temsal i d aɣ-iruḥen. Amennuɣ ɣef tmaziɣt, asmi yebda, enfin, yebda avant, mais asmi il a pris forme, di tefsut n 80. Di tefsut n 80 i d-iban belli yella wayen f igan-nneɣ, imdanen akk lli, Leqbayel akk, ahat Imaziɣen akk la d-nini, umnen belli tella tedyant. Axaṭer avant, uqbel 80, llan yimdanen innuɣen ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, acu kan d ixuṭa kan. Kan ɛla. Mais si 80 d asawen, si tefsut n 80, iban belli nezmer ad nini d agdud i iḍelben ad yili, ad tili tmeslayt-is, ad tili tmagit-ines, ad yili umennuɣ ɣef tmaziɣt. Voilà. Donc, nekkini kkreɣ-d imir-nni, j'avais 20 ans. En 80, sɛiɣ 20 sna di leɛmer-iw. J'étais émouté, cfiɣ asmi amek i d-ikmasa ccɣel, amek tebda. Ẓriɣ amek kecmen à l'université, mi wten les étudiants, mi d-iruḥ Dda Lmulud, d'abord. Mi d-iruḥ Dda Lmulud pour la conférence ines ɣef isefra iqburen. Donc, cfiɣ-d akk lli, ttɛeddint-d akk les images-nni gar wallen-iw ass-agi. Cfiɣ umbeɛd mi tumbrazi liḥala tkemmel, ainsi de suite. Donc, mazal-iyi les images-nni. Mais ur ẓriɣ ara imir-nni belli ad d-yas wass ahat ad uɣaleɣ d anaẓur neɣ ad uɣaleɣ d amedyaz. Donc, imir-nni ur tettaruḍ ara? Ttaruɣ isefra, mais ur cennuɣ ara. Nekk armi d isefra, d tamedyazt i yi-deggren bac ad cnuɣ. Voilà. C'est-à-dire, yuɣal-ak uẓawan am akken d ttawil i wakken ad tessufɣeḍ tiktiwin-inek. Aẓawan ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara, ur rriɣ ara deg walleɣ-iw belli ad d-yas yiwen wass ad cnuɣ. Ttaruɣ isefra, c'est vrai, c'est l'âge de 13 ans, 14 ans, ttaruɣ isefra. Acu kan ur yi-d-tusi ara tekti ad cnuɣ. Armi kecmeɣ ar service militaire, service national, i yi-d-tusa tikti, umbeɛd ṭṭfeɣ, nniɣ-as, Allah, ad ɛerḍeɣ ad ḥefḍeɣ ciṭṭaḥ, ad wteɣ agiṭar, ad leɛbeɣ l'instrument. Et c'est de là, umbeɛd après, isefra-nni xedmeɣ arkelli, xaṭer ḥemmleɣ akka akk ad Tecniḍ isefra imezwura, neɣ qqimen kan d ccfawat? Awa, ur ten-cniɣ ara, qqimen kan d asefru. Armi d asmi s-nniɣ ad ruḥeɣ ad enregistriɣ, i d wamek kmaṣaɣ sqaɛdeɣ isefra-nni ɣef uẓawan, ɣef lmusiqa. Alors, imi d-newwi awal ɣef tmaziɣt, deg waṭas isefra i d-tecniḍ, ṭṭfeɣ-d kan deg amedya deg yiwet gar tezlatin-inek, teqqareḍ-as, wi bɣan ayla ad yesɛu ayla-s, ad neqḍen ur yettwanqaḍ, akken bɣun reṣṣan tilas, wi tteddun ɣer tidet yessawaḍ, ur necfi i iɛeddan fell-as, ad as-yettales yal ass, yal tallit ad yettwarkaḍ. Ttu tizegzent wexxer-as, tesleḍ i wagma inu sel-as, ḥeṣṣen anda yedda leɣlaḍ. Quelque part, ad naf d akken teqqareḍ les problématiques, d akken ass n wass-agi-nni, ma nettmeslay ɣef laṣel, ma nettmeslay ɣef uẓar, xas akken teqqareḍ deg wawal-ik, xas ad neqḍen, mi win ur yettwanqaḍ ara, ala. I tura ma numen s wayen nella, ma numen s wayen nebɣa, ma numen s wayen nessaram, ulac wi izemren ad aɣ-yerẓ afud, neɣ ad aɣ-ikkes ccɣel-nni. Ma tumneḍ belli kečč d aqbayli i telliḍ, neɣ d amaziɣ i telliḍ, ulac wi izemren ad k-t-ikkes. Izmer yiwen ad k-iɣum un moment, izmer yiwen ad k-, amek ara k-d-iniɣ, yesɛa ahat les moyens de sa politique, ad k-ibloki neɣ ad k-iḥbes cwiṭ. Meɛna ad d-yas wass anda ma tumneḍ s wayen telliḍ, s wayen fayeg tettnaɣeḍ, ad d-yas wass ad tawḍeḍ ɣur-s. Akken akk i teḍra di yal tagrawla. Di yal agdud, s kra n wigad yumnen s yiman-nsen, s wayen llan, wwḍen ar lebɣi-nsen. Akken win iteddun ɣef tidet yessawaḍ, akka i t-id-yenna. Voilà. Donc, win akken iteddun ɣer tidet, axaṭer tamagit, l'identité n bnadem, tili n bnadem, d tinna akk ay d tidet tamezwarut i yellan. Axaṭer d nekk i igan akkagi. Nekk ufiɣ-d yemma d taqbaylit, ufiɣ-d baba d aqbayli, ufiɣ-d lejdud-iw d leqbayel. Donc, ur zmireɣ ad tbeddleḍ. Ur zmireɣ ara, d kečč kan i d kečč. Ur d-ufiɣ ara, d nekk i d nekk, mačči meḥsub bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekk ifeɣ wiyaḍ, neɣ bɣiɣ kan ad iliɣ gar wiyaḍ. Voilà. Donc, amennuɣ ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt, ilaq ad namen yis, bac akkenni ad naẓ ɣer zdat. Ma d imawlan-is déjà ur uminen ara yis, amek tebɣiḍ ad naẓ ɣer zdat? Voilà. Yenna-yas Abu Lqasem Ccabi, wagi c'est un Tunisien. D amedyaz n Tunes. D amedyaz n Tunes. Akken ɣer, nniɣ s taɛrabt i t-id-yenna. Mais yenna-t-id akken iwulem. Yenna-yas: إذا الشعب أراد الحياة، إذا الشعب يوما أراد، يوما أراد الحياة، فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. Akken ɣer, nniɣ tagi d nuhni i ɣ-t-id-yennan, taɛrabt i ɣ-t-id-yennan. S taɛrabt i ɣ-t-id-nnan. Donc, ilaq ad nili d nekkni, ad neḍfer kan ayagi d-yenna wagi. Akken ɣer, ad neḍfer kan, ad nesmeḥs i waɛrab-agi, acu d-yenna. Voilà. S taɛrabt. Win yebɣan tilelli, ilaq ad yerẓ leqyud i t-yettwaṭṭfen. Alors, ma d-nettmeslay ɣef umennuɣ, axaṭer ass n wass-agi-ni, akken yebɣu lḥal, tiktiwin meqqint. Ccɣel n zzerriɛa, ur tezmireḍ ara ad tt-tenɣeḍ. Mkul ma truḥeḍ ad tt-tmeḍleḍ, imir-nni ad d-tmeqqiḍ. D acu kan, ass n wass-a, ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ tamaziɣt, ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ tamurt n Leqbayel, ma d ur tḥemmleḍ ara taddart-ik. Xaṭer d taddart ay d lsas neɣ ay d ul n wayen i f ad nettnaɣ. Kečč daɣen atik, tewwiḍ-d awal ɣef taddart, i wakken ad d-tiniḍ taddart ur ilaq ara ad tt-neǧǧ. Xaṭer ma neǧǧa taddart, neǧǧa kulci. Ma neǧǧa acu tebna, am wakken tekkseḍ adɣaɣ-nni n lsas, ḥṣu-k d ayen akk ara tebnuḍ, yiwwas ad yeɣli. Ma tqeɛdeḍ lsas, bnu akken tebɣuḍ tiliḍ, lsas-ik ireṣṣa. Amek i tettwaliḍ ass n wass-agi, nekkni akk d tudrin-nneɣ? Anaf tikwal, fehmeɣ deg imeslayen-inek, am wakken nhedder aṭas, nxeddem kan ciṭuḥ. Di leɛḍil anida lukan di nxeddem aṭas, nhedder kan ciṭuḥ. Ay tura taddart, bac ad k-d-iniɣ, d taddart-nni n zik i mazal ass-agi, ad skiddbeɣ. Ass-agi taddart tuɣal, nezmer ad d-nini, d tamdint. D tamdint tamecṭuḥt. Mačči d tamdint tameqqrant. Axaṭer asmi d-nekker, taddart nufa-d ulac trisiti, ulac aman di tbernint, ulac tiḥuna, ulac ṭumubilat. Ass-agi yewweḍ-d akk wannect-agi irkelli. Ass-agi attan tudrin, tewweḍ la fibre optique ar tudrin. Donc, est-ce que nezmer ad d-nini belli d taddart? C'est-à-dire, le cadre social ibeddel, c'est-à-dire, llan kra isenfar d imaynuten. La acu kan ma d-nemmeslay ɣef taddart, taddart uqbel kulci, c'est d izamulen, c'est les valeurs. Ma d agella ur nḥureb ara ɣef taddart-nni. Ccɣel ma nuɣal akken teqqar deg wawal-ik, nuɣal am akken d tamdint, am temdinin nniḍen. Ulac amgarad gar taddart akked temdint nniḍen. Ccɣel am akken iruḥ-aɣ s wacu nettwabna. Fehmeɣ acu bɣiɣ ad d-iniḍ, eǧǧ-iyi kan ad k-d-awḍeɣ. Ruḥ ihi. Ad k-d-awḍeɣ tigad-agi. Donc, taddart n zik akked tin n wass-agi tbeddel. Ur nezmir ara ad d-nini belli ayagi d-iwwḍen ar tudrin ur ilaq ara ad d-yaweḍ, ilaq ad d-yaweḍ. Voilà. Meɛna, awfan, ayen akken nesɛa d tajaddit, ayen akken nesɛa d lsas, ur ilaq ara ad t-nesruḥ. Nezmer, zik-nni ttberriḥen yemdanen di tudrin. Ad d-iberreḥ, ass-a, azekka d tacemlit, neɣ azekka yella kra. Ass-agi, s les emails i ttemsawalen yemdanen, s les messages. Zik-nni ttemyaṛaḍen, bac ad d-tɛerḍeḍ yiwen ar tmeɣra, ilaq ad truḥeḍ arma d axxam-is. Ass-agi, yella tilifun, iba wagi irkelli yelha, akka neɣ ala. Teggra-d deg wayen akkenni i meḥsub di ṣṣeḥ-nni, di tidet-nni, les valeurs-nni-nneɣ, les traditions-nni-nneɣ, tigad-nni, ɣef akken walaɣ nekkini, soit ad neddu akked teswiɛt, ad s-tt-nbeddel. Ur ilaq ara ad neqqim anda akken nella. Ur zmireḍ ara meḥsub zik-nni, amek ara k-d-iniɣ, zik-nni ad txedmeḍ tameɣra, ilaq ad d-taɣeḍ azger, ilaq ad tezluḍ, ad d-ruḥen medden, ad walin, ilaq ad ččen tasa, ad ččen ul, ad ččen ikerciwen, ad ččen aksum. Je suis pas obligé ass-agi ad xedmeɣ akkenni. Akka neɣ ala? Voilà. Acu kan, anda akken i d-nettban belli d nekkni d Leqbayel, ilaq ad d-nban. Ma nwali, par exemple, tilawin, par exemple, c'est un exemple, llan les exemples nniḍen. Ma walaɣ, par exemple, tilawin di tmeɣra, di tmurt n Leqbayel, ad d-ters aserwal neɣ ad d-ters lḥaǧa nniḍen i d-yusan seg wanda nniḍen, wagi, par exemple, ur ilha ara, akka neɣ ala? Teqqareḍ-as ad tecniḍ ɣef annect-agi ɣef tqendurt-nni. Voilà, donc, dagi, deg wannect-agi d-nesban. Par exemple, di tmeɣra, par exemple, argaz ad iruḥ s ubernus, neɣ ad iruḥ, ur ẓriɣ ara amek ara s-nexdem, mačči d nekk ara d-yinin, mais ilaq ad d-iban belli ayla-nneɣ ur yettemcabi ara akked wiyaḍ. Ilaq ad nili i yiman-nneɣ. Umbeɛd, bien sûr, ur lliɣ ara contre, meḥsub, mgal wayen d-yusan seg wanda nniḍen, au contraire, acu kan ilaq ad t-nesɣerbel. C'est-à-dire, ur ilaq ara ad nebru i wayen nesɛa, i wakken-nni ad nejbed kan ar wiyaḍ ar berra. Voilà. Nezmer ad d-nawi ayen yelhan, ad t-nesɣerbel, ad ikcem di tmetti-nneɣ. Mi ur ilaq ara ad nebru i ṭṭbel deg waman ɣef wayla-nneɣ. Bah oui, muqel tura, zik-nni, timeɣriwin n zik amek ḍerrunt, la tbuɣarin zik, ulac tameɣra n Leqbayel anda ulac tibuɣarin. Bah, taggara-agi, mačči taggara-agi, ṣafi quand même, un moment, negret akk tura, s-tiniḍ tura i warrac-agi d-isenkaren tura d acu i d tibuɣarin, ad k-yini ur ssineɣ ara acu i d tibuɣarin. Tibuɣarin, même azuzen n llufan, aṭas n leḥwayeǧ i deg iruḥen. Voilà. Donc, d tigad-agi irkelli i ilaq ad nesseḥbiber fell-as. Tajmaɛt daɣen, atik, tezmer ad truḥ, ma d agla aseggas-agi aṭas n tudrin ur sɛan ara tuddsiwin, les organisations, am akken truḥ tejmaɛt-nni, ulac timlilit-nni, ulac ambaddal n tiktiwin. Bah oui, tajmaɛt, d annect-agi akk ɣef i d-nhedder. Lukan ad nettemlili, lukan nettemlili am zik, nettmeslay ɣef wayen i ɣ-yuɣen, nettmeslay ɣef temsal i ɣ-yeɛnan. Xas ad nessexṣer, acu kan, daɣen ad nessewqem. Yella wanda, voilà. En plus, d ayen fayeg nemcawer, d ayen fayeg meḥsub nemsefham, d ayen fayeg neddukel. Xas akkenni, at zik-nni ur xdimen ara yakk ayen ilhan deg wayen xedmen, neɣ? Yella wanda tterkin lejdud. Ḥaca wid ur nxeddem ara, ur nɣelleṭ ara. Voilà. Mais yiwet lḥaǧa, ssawḍen taqbaylit armi d ass-agi. Donc, ad terfeḍ ifassen-ik, kfan lehdur. Axaṭer jeddi-k-nni, neɣ jida-k-nni, i s-d-issawḍen taqbaylit i yemma-k, yemma-k tessaweḍ-ak-tt-id i keččini, neɣ i kemmini. Ilaq ad testeqsiḍ i keččini amek ad tt-teǧǧeḍ i warraw-ik d ɛnat-ik. Ilaq ad testeqsiḍ iman-ik amek nekkini zemreɣ ad ssiwḍeɣ taqbaylit-agi, xaṭer c'est un héritage, akka neɣ ala. D lɛib fell-ak ad teǧǧeḍ ad iruḥ kan akkagi. Amek nutni, yernu ur ɣrin ara, ur ssinen ara, msakit kkren-d di lmizirya, yir ddunit. Mais les valeurs-nni, taqbaylit-nni, ssawḍen-tt-id, ilaq ad taweḍ anda akken i ilaq ad taweḍ. Amek ass-agi ad d-ikker yiwen, ad k-yini nekkini ur cliɛeɣ ara di ccɣel icban wagi? Min yebran imawlan-is. Voilà. Ma d agella tebriḍ wayen d-ǧǧan, am akken tebriḍ ɣef wid i tt-id-yeǧǧan. Teqqareḍ deg wawal-ik, meqqreḍ a taddart-nneɣ, yal tama refden leṣwar. Meẓẓiyeḍ a taddart fell-aɣ, nekkni neḍḥa-d nessemɣar, tagmat tettu wid tettnaɣ, tedda-tt ɣef win ilḥan yeffeɣ, ccɣel n taddart meqqer, telhiḍ a taddart yis-neɣ. Diri-kem a taddart yis-neɣ, d nekkni i kem-yerran d aqeṣṣar. Ɛzizeḍ a taddart-nneɣ, tcebḥeḍ a taddart-nneɣ, d nekkni kan i d axeṣṣar. Taddart tecbeḥ s warraw-is, mi d agella arraw-is, mi d agella ur rfiden ara taddart, ur ilaq ara nellum deg-s. Nekk ttwaliɣ aṭas i ireggmen, meḥsub di taddart, kini taddart, s-tiniḍ acḥal, ma tettruḥeḍ ɣer taddart, kini wellah acḥal aya kan, ça va pas taddart-nni, akka. Ur yeẓri ara belli taddart-nni mačči d la faute n taddart-nni, la faute-is netta. Akka, ma telha taddart, d nekkni. Ma diri-tt, d nekkni. Taddart-nni teqqim d taddart, taddart-nni i d-ǧǧan lejdud-nneɣ i mazal ar ass-agi. Bien que ass-agi, am akken d-nniɣ deg usefru-nni, ass-agi ad tafeḍ leṣwar, les villas, ixxamen, kulci igerrez. Acu kan, txuṣṣ tidet-nni. Voilà. Kulci yella ass-agi di tudrin. Ixuṣṣ kan wayen akken nebɣa ad yili. Donc, aṭas meḥsub ur nḥemmel ara taddart. Ur iḥemmel ara taddart-is, mi d-iffeɣ kan d tuffɣa, d tuffɣa iberriq. Taddart, qqaren-ak taddart d amkan i tella tudert. D wagi mi nessawal taddart. Ma d agella nefka ayen ilhan i tudert, ad tecbeḥ taddart. Ma d agella nettu taddart, ur tezmireḍ ad tlummeḍ tudert. Xaṭer mkul ḥaǧa tcudd ɣer tayeḍ. D nekkni, akken d-tenniḍ deg wawal-ik, d nekkni ara yefken ccbaḥa i taddart, d nekkni ara s-yefken udem n tudert yelhan daxel n taddart. Bah oui. Ahan ad nettwali tura des exemples di tmurt n Leqbayel. Llant kra n tudrin meḥsub iqeɛden iman-nsent. Uɣalent c'est des imedyaten, c'est des exemples, mer d lebɣi i tudrin nniḍen. Acuɣer llant kra n tudrin qeɛden iman-nsen, ama di lḥaǧa meḥsub n yal ass, lḥaǧa irkelli tteḥwiǧin imdanen yal ass, ama d di tmeɣriwin, neɣ d ma yella wi mmuten, neɣ ma yella wi ḥwaǧen, ma yella wi ixuṣṣen, c'est important. Ilaq taddart ad d-tban belli meḥsub mačči d taddart n yiwen, ilaq d taddart-nneɣ. Alors, tenna-d dakken aṭas i yettinigen. Ɣas ulamma inig mačči n wass-a, tenniḍ-t-id ɣer kečč gar tezlatin-ik, jeddi-k teǧǧa-tt-id i jeddi n jeddi, ǧǧiɣ-tt-id i nekki, tura d nnuba-w nekki. Deg zik, netteffeɣ taddart, wa yettnadi tamɛict, mkul acu d yettqellib. D acu kan, ma nettmeslay ɣef lɣerba, ad naf dakken llan wid yettmektayen, llan wid yettruḥun. Tamuɣli si berra tettemgarad, neɣ d tamuɣli n daxel i yellan kif kif? Ma teffɣeḍ ɣef taddart, si lɣerba tesmuquleḍ, neɣ ma teqqimeḍ di taddart, s daxel ad tt-id-tesmuquleḍ? Tamuɣli temxalaf, mačči kif kif. Mačči kif kif ma twaliḍ taddart mebɛid, ma tiliḍ di tlemmast, c'est vrai, ma tiliḍ ass-agi sur terre, taggara-agi meḥsub di tudrin n Leqbayel, Ma tegreḍ iman-ik ar tlemmast, ma akken ad d-iniɣ, ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ, mi ad t-id-iniɣ. Ma tiliḍ daxel, ad tkerheḍ iman-ik, ad tkerheḍ atmaten-ik, ad tkerheḍ widen tḥemmleḍ. Axaṭer d taswiɛt i d-yennan akkagi. Di tudrin ass-agi, mačči akken i nebɣa ad ilint tudrin. Axaṭer ur iban d lmateryal i ɣ-ixedmen akkagi. Acuɣer wagi yesɛa, wagi ur yesɛi ara, acuɣer wagi yewweḍ, wagi ur yewwiḍ ara. Ur neẓri ara acuɣer. Ass-agi ayen iḍerrun di tudrin, mačči akk d ayen issefraḥen, yeɛni meḥsub ṭṭaqa n tudrin, mačči, ur ilaq ara ad d-nini akk tudrin akkenni. Mais tudrin ass-agi, iṭuqet akk wayen n dir, iṭuqet yir tismin, yir, voilà, yir timsal. Uma, mi ma twaliḍ mbeɛd taddart-ik, yella toujours, yella dayem wul-nni i k-iqqaren, aḥaruq-nni. Ulac, anda k-yehwa ili kan da nniḍen. Anda k-yehwa tiliḍ. Akka neɣ ala dinna i tzemreḍ ad tiliḍ d kečč. Wala tura aql-aɣ dagi, mačči d nekkni dagi. Nekkni dagi d wiyaḍ, mačči d Kamal Tarwiḥt, mačči d nekk. Mi arma newweḍ ar dinna, dinna kan, nekk s iman-iw akken i ttwaliɣ, ara dinna i ttafeɣ iman-iw, qqareɣ-as dagi d nekk. Voilà. Xas akken i s wayen akken illan arkelli, qqareɣ-as kan dagi i d nekkini. Acu kan tura ur nezmir ad d-nini, axaṭer ma tessiweḍ teswiɛt yiwen ad tḍeqqer anda nniḍen, ur nezmir ad d-nini yeḍlem neɣ mačči akken. D taswiɛt i d-yennan akken. Ur tettlummuḍ ara deg yiwen ma d agella iruḥ. Ad tellummeḍ deg yiwen ma d agella yettu ansi d-iruḥ. Voilà, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ i yiwen acuɣer iruḥ. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ acuɣer iruḥ. Zemreɣ kan ad s-iniɣ, xas truḥeḍ, smektayen-d ansi d-truḥeḍ. Ayen yellan, ayen akken teǧǧiḍ, yella toujours. Kečč daɣen atik truḥeḍ, imi tecniḍ daɣen atik aṭas ɣef lɣerba. Yiwet n tezlit deg wanda tecniḍ, ccɣel am akken i tettmeslayeḍ kečči akked d snitra-inek, qqareḍ-as snitra tsenned ɣer lḥiḍ, iqqers-as lxiḍ, werɛad ad as-tbeddleɣ, cwiṭ n weɣrum daxel uculliḍ, ansi ara tɛeddiḍ, xas wwiɣ-t-id ur t-tetteɣ, amumd-nni ad d-iskerkiḍ, ad d-yeffeɣ seg uxjiḍ, iḍ-agi yid-s ad rrseɣ, a tacemmaɛt menfiḍ, kemm meqqar tekfiḍ, ma d nekk tura i d-ssawḍeɣ. Oui. Imi ara d-ilḥeq weɣrib si tmurt, ad yettu ansi d-iɛedda, neɣ ad d-immekti ansi d-iruḥ? Tizlit-agi, twalaḍ ma truḥeḍ ɣer tmurt. Xedmeɣ-tt asmi ruḥeɣ ɣer tmurt, tura tamurt, ad d-nuɣal ama d awal-agi d justement, tcudd. Exactement. Ayen teqqim di tmurt, ma ad d-yaweḍ lweqt-nni, lawan-nni deg ad d-truḥeḍ, ad k-iwerra Rebbi ur truḥeḍ ara akk ɣer tmurt. Wala ma tawḍeḍ syagi, ad tawiḍ, par exemple, ad s-tiniḍ qqimeɣ aggur, neɣ sin wagguren, neɣ tlata wagguren. Umbeɛd, à un moment kan, ad d-tafeḍ iman-ik ilaq ad d-tuɣaleḍ. Umbeɛd ad tettxemmimeḍ ansa akka yakk-nni, amek akka annect-nni yakk-nni kfan. Umbeɛd, donc, ufiɣ-d iman-iw, yeɛni mačči kan tikkelt-nni, yal tikkelt akkenni. Wala ma ad d-truḥeḍ akkenni si tmurt, amek akkenni kan, ɣas akken ad k-inin tamurt-agi, ayen, akka. Mi ma ad iḥḍer ad d-truḥeḍ, dinna iwɛer bac ad d-tekkseḍ iman-ik sis. Voilà, donc sina i d-tusa tekti, d afug i ttafgen wussan, iḍelli i d-usiɣ, aql-i ass-agi ad ruḥeɣ. Am waḍu suḍen ɛeddan, urɛad i kem-rwiɣ, daɣen aql-i ad kem-ǧǧeɣ. Ad uqleɣ s adeg n wuḍan, daɣen ad swiḥiɣ melmi ad d-uɣaleɣ. Ɛeddina, ɛeddina. Uqabac. Sina n Sliman Ɛazem, mi nruḥ nebɣa ad nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas. Voilà. Akka kan nettruḥ ad nettuɣal am ifraq ifirellas. Ah non, mačči kif kif. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Netta yenna-as mi nuɣal nebɣa ad d-nas, mi nruḥ. Non, kini nniɣ-as ur d-nettruḥ ara yakk. Neqqim kan din. Imi ara teqqimeḍ din, mi ad teqqareḍ mbeɛd, asmi ara temhewwal, asmi ara icebbel lebḥer-ik, ad s-tiniḍ wi iruḥen, axaṭer lfat nruḥ-d, neɣ lfat nuɣal, sik nruḥ-d. Wallah, nekk jamais nniɣ-as a wi iruḥen. Jamais. Ma ttafeɣ ur ttruḥeɣ ara yakk. Mkul yiwen d acu d ssebba-s. Eh ben oui, winna, ɣef wannect-agi d ak-d-qqareɣ. Winna ur yeksan ḥedd i Ur yeksan ḥedd i t-yuɣen. Ma d agla nuɣal, sik nruḥ-d. Xas ulamma neqqar-as, xas deg wallaɣ n yemdan, yiwen ulac wi ahat i s-yennan yiwwas ad ruḥeɣ. Jamais akk rriɣ deg wallaɣ-iw ad ruḥeɣ akk. Voilà. Mi tessaweḍ-ik teswiɛt truḥeḍ. Asmi d-kecmeɣ ɣer Fransa nekkini, tikkelt tamezwarut, c'était en 1983 i d-kecmeɣ ɣer Fransa. Voilà. Meḥsub lukan d annect-nni i d-iyi-d-iwwin, tira ta qqimeɣ dagi, dɣa tefra. Qqimeɣ ara, jamais akk iɛedda-d deg wallaɣ-iw belli ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lekwaɣeḍ, ad qqimeɣ di Fransa. Tenniḍ-as deg tezlatin-ik yiwwas. Déjà ur sɛiɣ ara axxam di Fransa akkin. Tenniḍ-as lukan d Fransa i yi-yehwan, wamag azekka aql-i di Lmars. Voilà, exactement. Mer bɣiɣ Fransa, lekwaɣeḍ di lǧib. Voilà. Ma nettmeslay diɣen atik ɣef tmurt, ma nettmeslay ɣef teqbaylit, tella yiwet n lḥaǧa ncudd aṭas ar ɣur-s. Tikwal nesla azal-is, tikwal nettettu. D tameṭṭut. Tameṭṭut, akken teqqar Newwara deg wawal-is, tecnam akk ɣef zzin-iw, ɣef lḥerma, yiwen ur d-yebdir lḥeqq-iw. Tikwal daɣen atik tella une forme d'hypocrisie, ma s-nsemmi akkagi. Nḥemmel ad ilint, ma ur nettnaɣ ara i wakken ad ilint. Timetti-nneɣ daɣen atik, nettqadar tameṭṭut, mi mazal ur s-nefki ara azal-is di tmetti-nneɣ amek i ilaq ad tili. Kečč daɣen atik d win i yecnan aṭas ɣef izerfan n tmeṭṭut, xaṭer ur tezmireḍ ad tettnaɣeḍ ɣef izerfan, ma d agla nnefs n wemdan, tameṭṭut ur tesɛi ara azref-is akken iwata lḥal. Ay tameṭṭut, mer d lebɣi, llina mi d-nekcem ar dagi, nenna-d, nehder-d ɣef anda ulac tameṭṭut, ulac tudert. Anda ulac tameṭṭut, ulac lbenna, anda ulac tameṭṭut, ulac tayri, ulac asirem, ulac ddunit. Voilà. Donc tameṭṭut, nettat ay d lsas di kullec. Taqbaylit-nni f akka d-nhedder lina. Lukan mačči d tameṭṭut, atan nnger. Lukan ar wergaz, ar weqbayli i d-teqqim teqbaylit, tili atan nruḥ d axeṣṣar. Akka neɣ ala? D yemma, d jidda, d jida-s n jidda, d yemma-s n yemma i yeṭṭfen taqbaylit. Voilà. Donc, lukan mačči d nutenti, ur nettili ara ahat ass-agi. Tameṭṭut. Ma twaliḍ tameṭṭut, ur ilaq ara ad twaliḍ tameṭṭut, ccbaḥa n tmeṭṭut sufella. Akka neɣ ala? Ilaq ma twaliḍ tameṭṭut, ilaq ad d-tɛeddi yemma-k gar wallen-ik, ilaq ad d-tɛeddi jida-k gar wallen-ik, ilaq ad d-tɛeddi yelli-k gar wallen-ik, ilaq ad d-tɛeddi tmeṭṭut-ik gar wallen-ik. D tagi i d tameṭṭut. Mačči d tameṭṭut-nni kan n ccbaḥa, teɛǧeb-ak amek tkeḥḥel. Winna d ayen nniḍen. Akka neɣ ala? D awal. Voilà. Mais tameṭṭut, voilà. Donc, wagi d azal i ilaq ad s-nefk i tmeṭṭut. Ilaq ma nwali tameṭṭut, ilaq ad s-nwali ar wayen akken, ar wayen s-id-iɛedda, ar wayen texdem, ar wayen tɛebba. Ilaq ad s-nefk azal-is. Mais teqqareḍ keččini, ḥemmlen ad tilim akken i d asen-yehwa. Kerhen ad tilimt akken i d akent-yehwa. C'est-à-dire, wagi d ugur ameqqran. Eh ben oui, oui. Les conservateurs ttaggaden, ttaggaden axaṭer tameṭṭut. Bac ad d-tiniḍ, ass-agi tameṭṭut nezmer ad tt-naf dans tous les domaines. Akka neɣ ala? Ass-agi nezmer ad d-niniḍ nekkini je suis plus intelligent ɣef tmeṭṭut. Yella wanda yif tilawin. Yella wanda yefhem-d xir-iw tilawin. Fehment xir n wergaz tilawin. Mi teqqareḍ-as deg wawal-ik, ttaggaden ad d-takimt. Ih. Ad tekksemt i yimi tadimt, ad d-iban anwa. Ad d-iban anwa, anwa. Acu meɛna tenniḍ teqqareḍ ttaggaden ad d-takimt? Ttaggaden, llan, ṭṭsent neɣ amek? Llan yergazen yettaṭṭafen tilawin dans l'ignorance, dans l'obscurantisme, ad tt-yeǧǧ kan di liḥala-nni, bac akkenni ad tt-yessexdem, bac ad tt-yernu, bac toujours netta ɣef awal-is ad tbedd. Aql-aɣ deg-s ass-agi. Aql-aɣ deg-s ass-agi, tameṭṭut. Yeɛni, yella win yugaren akter n wannect-a, lakin llan wid yettmeslayen ɣef izerfan n tmeṭṭut, mi tameṭṭut-is deg uxxam iḥqer-itt. Ad tafeḍ win akk i d ugur ameqqran. Aṭas i yellan akkagi. Eh ben oui. Heddren ɣef tilawin nniḍen. Mais netta non. Ilaq ara, axaṭer uqbel ad thedreḍ ɣef ccɣel-nni, ilaq ad tezwireḍ deg wayla-k. Akka neɣ ala? Win yebɣan lewqam, ad izwir deg at wexxam. Ur hedder ara d'abord akk ɣef uzref neɣ ɣef lderwa neɣ, xdem-it kan i yiman-ik weḥd-s. Akka neɣ ala? Muqel amek telliḍ deg uxxam, akked twacult-ik, akked tmeṭṭut-ik, neɣ akked yelli-k, neɣ akked yemma-k. Voilà. Est-ce que tettakeḍ-as-d leqder-nni? i s-tt-ilaqen. Akka neɣ, mazal akka aql-aɣ en 2017, mazal imdanen kkaten tilawin. C'est grave. Akka neɣ, akka, nettwali kra les images, d lewḥuc wigad-agi. La violence ɣef tilawin, ḥeqren tameṭṭut. Aṭas n tlawin i yettewten, aṭas n tlawin ar tura zewǧent mebla lebɣi-nsent, aṭas n tlawin ar tura ur xeddment ara akken bɣant, axaṭer ugin imawlan neɣ ugin wiyaḍ. Aṭas n tlawin diɣen atik ad tezweǧ, ad tafeḍ argaz-is ad tt-iḥeṛṛem ula deg uxeddim, axaṭer nettat surtout teɣra acḥal leqraya taɛlayant. C'est-à-dire, ar aql-aɣ akken d-nniḍ deg wawal, aql-aɣ en 2017, mi tikwal nettɣummu tiṭ s uɣerbal, am wakken ur nwala ara, llant temsal ar tura ilaq ad yazzel fell-asent wawal ɣef wayen i icudden ɣef izerfan. Eh ben oui, oui, le tuteur-nni n tmeṭṭut, ilaq toujours ad yili, même tameṭṭut-nni, par exemple, muqel kan zzwaǧ tura, enfin, ar yinselmen, akka neɣ, ad d-nini di tmetti tineslemt, akka neɣ, tameṭṭut, walaɣ nekkini, walaɣ des choses incroyables. Ad tili tmeṭṭut, par exemple, elle est avocate, neɣ elle est juge, neɣ, ur ẓriɣ ara ad d-iniɣ, teɣra. Teɣra, mačči kan teɣra, tɛedda akkin. Eh ben, asmi ara tezweǧ, ilaq ad d-tawi win ad d-yinin belli atan fkiɣ-ak tameṭṭut-agi. Belli tameṭṭut-agi, un tuteur, ad d-tawi win ara ihedṛen deg umkan-is. Wa d-tawi daɣen. Or que ad truḥeḍ ɣer le palais de justice, akka neɣ ala, ad truḥeḍ ɣer l'audience, nettat i iferrun timsal, s tini wagi kečč tḍelmeḍ, ruḥ ɣer lḥebs, keččini tesɛiḍ lḥeqq. Même les témoins, c'est que d-tawiḍ deux témoins, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ tameṭṭut comme témoin. C'est-à-dire, ma d-tawiḍ deux témoins, ilaq d sin yergazen. Eh ben oui. Mkul argaz, c'est l'équivalent n snat n tlawin di témoignage. Alors que yezmer lḥal tameṭṭut-nni nettat ara k-yesseɣren, eh ben oui, ddunit. Ccada tmeṭṭut, eh ben oui. Ulac ccada tmeṭṭut. Walaḍ amek cuddent temsal a Lmulud, d akken ma d-nettmeslay ɣef tudert, ma d-nettmeslay ɣef tmurt, ma d-nettmeslay ɣef taddart, ma d-nettmeslay ɣef wacu i tebna taddart. Zgelli newwi-d awal, nenna-d belli que taddart d amkan deg tella tudert. Mais ur tezmir ad tecbiḥ tudert daɣen atik ma d agella tawennaḍt anda nettidir ur nesseḥbiber ara fell-as. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ akken s inawen n zzman, ad tebnuḍ un château daxel n wexxam-ik, kullec iseggem ireqqem, mi ad d-telliḍ tawwurt n wexxam-ik ad d-tafeḍ iḍumman deg iberdan. Ccɣel am akken c'est un paradoxe tuqbel ar wallaɣ, ur yezmir ad izdig wexxam ma d agella ur yezdig ara uberra, ur yezmir ad izdig berra ma d agella amdan diɣ ur zeddig ara. Aseggas-agi ma tleḥḥuḍ di tmurt, xaṭer aṭas n tezlatin i txedmeḍ daɣen atik ɣef twennaḍt, ɣef l'environnement, yessettik aṭas wul-ik, d ayen i k-id-yesneṭqen, neɣ tenniḍ-as acuɣer akka i nga, imezwura-nneɣ mačči akka i llan? Nekk cfiɣ-d axaṭer asmi tamurt n Leqbayel, ad tettqellibeḍ anda ad tafeḍ ciṭ tursaḍ, ur tettafeḍ ara. Ulac, mais daɣen mačči d tamurt n Leqbayel deg imir-nni akked tin n wass-agi, mačči kif kif. Ass-agi aṭas n lecɣal, nnulfan-d iculliḍen, nnulfan-d teqraɛtin, winat, n plastik, aṭas n lecɣal i d-irnan. Donc tigad-agi, tiqraɛtin n lbirra, ainsi de suite et tout, mais ccɣel-agi, mer d lebɣi, nekk uqbel ad uɣaleɣ ar yimdanen. C'est vrai, imdanen yella wanda ɣelṭen. Mais win iɣelṭen aṭas, aṭas, d ddewla. Xaṭer ddewla, asmi d-tewwi iculliḍen-nni n plastik, i ilaq ad sen-txemmem anda ara uɣalen une fois utilisent-ten lɣaci. Tiqraɛtin-nni n waman. Acekkaṛ n plastik, tlata leqrun ur yettemmat ara. Voilà, exactement. Voilà. Donc, awfan, tagi, il fallait prévoir, il fallait, akken ala. Ur tezmireḍ ara ad tḥekmeḍ kan akkagi, ma ur s-tettxemmimeḍ, ilaq ad s-txemmemeḍ irkelli. Akken, ur tezmireḍ ara, ilaq fkan-d annect-nni n teqraɛtin n lbira, par exemple, ar tmurt, mačči kan tamurt n Leqbayel, axaṭer d lekdeb. Qqaren-ak meḥsub d tamurt n Leqbayel kan i yella teqraɛtin n lbira, d lekdeb. La di Ǧelfa, la di Qsenṭina, di Wehran, anda ma ɛeddiɣ. Tamurt n Lezzayer, s kra n wanda ɛeddaɣ ufiɣ tiqraɛtin. Kter tmurt n Leqbayel. Au contraire, Leqbayel i yettḥadaren kter n wiyaḍ. Acu kan, nekkni heddren ɣef ccɣel, nhedder ɣef ccɣel-agi, wiyaḍ ur heddren ara. Ur nuɣ ara tannumi s iḍumman ɣef wannect-agi yečča wul-nneɣ. Exactement. Voilà. Donc, tamezwarut d ddewla i iḍelmen akk di ccɣel-agi. Tis tnayen d nekkni. Akka, xaṭer nekkni nezmer ad nlimiti quand même les dégâts. Akka neɣ ala? Nekkni netturebba s Leqbayel, mačči d akka neɣ ala? Nekkni nekker-d di tezdeg, nekker-d deg ulac mi zeddigit. Nekk cfiɣ di taddart zik, Ma tzedɣeḍ ar tama ubrid taddart, terwa tudrin n Leqbayel amek xedment. Abrid ameqqran, umbeɛd iberdan imecṭaḥ. Ad tkecmeḍ ar kan ar. Voilà. Donc, win akken izedɣen ar f ubrid, axxam-ik, anda akken i d-yusa akk uxxam-ik, ma tennitwayeḍ ṣṣbeḥ axxam-ik, ilaq ad d-tḍefreḍ talast-nni-inek, ad tt-id-tḍefreḍ akk deg ubrid taddart. Ayen i k-yefka ubrid taddart akk, ilaq ad t-tḍummeḍ. Ilaq ad iddu. Ur tezmireḍ ad tḍummeḍ kan daxel, si tewwurt ar daxel. Ilaq ad tḍummeḍ, même si, axaṭer, même si tewwurt-nni, c'est vrai, llan wigad d-ittɛeddin, ssamasen. Mais d keččini i yessamasen akter n wigad i d-iɛeddan. Donc, kečč i teɛna temsalt, ila mačči d aberrani ad d-iruḥen ad k-iḍumm zdat tewwurt-ik. Voilà. Donc, cfiɣ-d nekkini ma tḍumm tmeṭṭut zik di taddart, ibayen akken akk i d-iḥjeb uxxam-is, ilaq ad iddu. Terna-t d ccɣel ar win kif kif, ḥseb abrid-nni am uxxam. Ula d abrid. Donc, ass-agi, ilaq abrid-nni, nɣil mačči nneɣ, ilaq ad t-neḥseb nneɣ. Abrid-nni i neḥseb d berra, ilaq ad t-neḥseb d ixxamen-nneɣ. Akken i d-nenna di tazwara, ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ axxam-ik ma ur tḥemmleḍ ara taddart-ik, ur tezmireḍ ad tcebbḥeḍ axxam-ik ma d akken ur tecbiḥ ara taddart-ik, ur tezmireḍ ara ad tcebbḥeḍ kan deg uxxam, ur tcebbḥeḍ ara, neɣ ur tessizdigeḍ ara iberdan ara k-yawin alamma d axxam-ik. Teqqareḍ deg yiwet n tezlit-inek. Tura ccɣel-agi, Kamal, ccɣel-agi am ssensla. Teẓriḍ d acu yella, acu yellan di tmetti? Yella umdan. Tella twacult. Tamurt n Leqbayel i f ay d-heddreɣ. Yella umdan, tella twacult. Yella udrum. Yella uxerrub, ẓriɣ ma qqarem axerrub ɣer-wen. Tella taddart, yella lɛerc. Akka neɣ ala? Akka i tetteddu. Voilà. Zik-nni, c'était comme ça. Voilà. Mais, malheureusement, tura, win yesṭerḍqen tawwurt-is kan, yernu tuɣal tura d tiwwura n wuzzal. Zik-nni meḥsub d tiwwura-nni kan akka. Tura d uzzal, win tt-id-iṣerrben kan ar deffir, wellah ma yeẓra akk anda. Justement, ad d-mmektiɣ tizlit-ik teqqareḍ-as, ay iculliḍen ittafgen am igerfiwen, yal mi ara s-yehwu waḍu. At urṣaḍ d wafrasen i d-yeččan ixxamen, tuɣal tmurt d agudu. Ad ttfeggiḍen izuliɣen, s anda ssawḍen, sya u sya ad d-ttfuḥu. Ma akkagi d Iqbayliyen yeqqaren-nsen, in-as i gma d aɣuru. Ba wid-agi f ay ad nehder. Tizlit-agi tekka-d akk seg wannect-agi, axaṭer walaɣ liḥala akk lli ar taggara-agi. C'est vrai, llan kra, nekkini aql-i zedɣeɣ nnig ubaraj. Abaraj-nni, Teqsebt. Teqsebt. Abaraj-agi, wagi umi qqaren abaraj, asif n At Ɛisi yuɣal d abaraj. Donc, din i zedɣeɣ. Lukan ad twaliḍ kra n lecɣal dinna, ad d-tawiḍ ul-ik d amuḍin. Tura, surtout lǧiha-nni, axaṭer nekkni nesɛa, twalaḍ, nesɛa yiwen ubrid akka, ad taliḍ ɣer taddart. Ur ẓriɣ ma tuliḍ, ur tuliḍ ara. Ur din yuli. Ma taliḍ akkenni, donc, ttilint les bretelles-nni, c'est les bretelles, ccɣel l'autoroute. Donc, anda akken ara teffɣeḍ akkagi, tura dinna ɣer-neɣ, d ayen ttwaliɣ, d ayen walan akk medden, akken ɣer. Win ihudden axxam, ad d-iḍeqqer ar dinna. Win ibeddlen lkarlaj, ad d-iḍeqqer ar dinna. Win umi temmut tfunast, ad tt-id-yawi ar dinna. Win yesɛan agudu yedda yejjin-it, yebɣa ad t-id-yawi ar dinna. Kullec s abaraj. Akken. Wa ineṭqen, wa ad d-yinin acuɣer akkagi. Voilà. Donc, ad d-tafeḍ iman-ik, ad tetteḍ iman-ik. Ccɣel am akken nemsefham i wakken ad nessusem. Ur nemsefham ara i wakken ad nsuɣ. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ keččini. Mačči weḥd-k. Nekkini ufiɣ-d plusieurs fois, ad ṭṭeqqiren, c'est camion en plus, d akamyun. Ad d-yawi akamyun, ad d-yacar ticekkarin winat, ama d legraba, ama ayen illan. Ad t-id-yawi, ad t-iṭeqqir ar din. Umbeɛd, ad tḥebseḍ, ad s-tiniḍ acuɣer ad temmerẓ. Yezmer akk, atan ad d-ḍerrunt. D'ailleurs, akken, tura ad d-neṭqeḍ di tmurt n Leqbayel, ad d-neṭqeḍ ɣef lbaṭel, ad temmteḍ. C'est grave, anda wwḍen Leqbayel, anda tewweḍ tmurt n Leqbayel. Ur tezmireḍ ara même pas ad d-tiniḍ belli ayen n dir diri-t. Ilaq ad d-tiniḍ ayen n dir ilha. Bac pour plaire. Bac akken ad tɛeddiḍ neɣ ma ulac. C'est grave, akken. Ad truḥeḍ, par exemple, aṭas n lecɣal, ass-n d iḍelli kan. Ass-n d iḍelli kan. Un jeune yemmut pour rien. Mačči ala winna, bien sûr, mais imi kan d awal i d-yewwin wayeḍ. D awal i d-yewwin wayeḍ. Est-ce que dɣa ilaq ad immet? Di liḥala-nni, c'est un étudiant, iruḥ-d ad iɣer, iruḥ-d ad yawi tamussni, ur d-iruḥ ara ad ineɣ, ur d-iruḥ ara ad immet. Contraire, iruḥ-d ad yidir. C'est grave. Akken, ma tettwaliḍ lecɣal-agi ḍerrunt di tmurt n Leqbayel. Yenna-as, ifuk wara inebhen. Awa ad d-inin. Newweḍ-d ar teswiɛt, s kra n win ad d-yini lḥeqq, ilaq ad yefk lḥeqq. Voilà. D tinna. Ilaq. Mačči ur tezmireḍ ad t-id-tiniḍ akk. Ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ. Ad t-id-tiniḍ ad txeṣreḍ. Ad teǧǧeḍ arraw-ik. Voilà. Anda tessaweḍ teswiɛt di tmurt n Leqbayel. Voilà. Donc, anef tagi tursaḍ. Tuɣal meḥsub sufella i d-terna. Lmulud, am akken xaṭer nṭaqa tezlatin-ik abeɛda iseggasen-agi ineggura, yečča-k aṭas wul-ik ɣef tmurt n Leqbayel, u txedmeḍ aṭas les constats. Deg taswiɛt ḥercawet ama ɣef wayen i icudden ɣef twennaḍt, ama ɣef Uqbayli n wass-a, teqqareḍ même deg tezlatin-ik, Aqbayli n wass-a, ad truḥeḍ ad as-temleḍ, ad k-yini ssneɣ, nekk ara k-yemlen. Ad d-newweḍ ɣer stade, nettagi tamussni, nettarra iman-nneɣ nessen, alors que tamussni-nneɣ mazal ur newwiḍ ɣur-s. Nekkini d amedyaz. D amedyaz, u amedyaz ur yezmir ara ad d-yini kan akkagi, pour timsal, ad d-yini lehdur pour plaire. Nekk, je cherche pas à plaire. Nekkini ur ak-ɛeǧbeɣ akk. Mais l'essentiel, ad tt-id-qḍeɣ iman-iw, ad d-iniɣ ayen akken bɣiɣ. Ilaq ad tt-id-iniɣ. Axaṭer qqaren-as l'honnêteté intellectuelle. Soit tu es honnête, soit tu es malhonnête. Nekkini, je suis pas malhonnête. Ilaq ad d-iniɣ ayen akken yellan di tmurt n Leqbayel. Ur d-qqareɣ ara wa d yelha, neɣ wa d diri-t, neɣ ur tettqellibeḍ ara ad teɛǧbeḍ i lɣaci. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Tettqellibeḍ ad d-tiniḍ tidet qerriḥen, bɣu-tt neɣ eǧǧ-itt, d ayen i yellan. C'est grave, si zik akkagi, tamurt n Leqbayel akkagi. Leqbayel akkagi zik ameddaḥ neɣ amedyaz, yettwaxdem i wannect-agi. Nekk d ameddaḥ, ur nettsetḥi, ttedduɣ tawwurt tawwurt, ayen nufa d tidet ad tt-id-yini. C'est grave, ma nufa-d amedyaz, il cherche à plaire, ad iddu di lebɣi, ad d-yini ayen akken ulac. Akken ɣer. Ass-agi, ilaq ad d-nini belli tamurt n Leqbayel, di ḥala i tella, ur yelha ara maḍi maḍi. Akken ɣer. Win umi ara teɛǧeb tmurt n Leqbayel anda tewweḍ ass-agi, c'est qu'il n'a rien compris, neɣ akken i s-yenna winna, ibeddel, neɣ mačči s wallen-is i yettwali. Ibeddel tama, neɣ yettwali s wallen n wiyaḍ. S wallen n wiyaḍ. Daɣen tagi telha, daɣen. Justement, mi d-tewwiḍ awal-agi ɣef wamek ubeddel, temmeslayeḍ-d ula ɣef wamek i tbeddel. Amek i tettwabna, tbeddel, teqqareḍ-as di tezlit-nni, di Tizi Uzzu, ẓẓan tizdayin, ay yettru wuzzu, ḥeznent ula d tizemrin, alɣem yetthummu, zuɣren-t-id sin. En quelque sorte, temmeslayeḍ ɣef amek i tbeddel la dépolsarisation de la Taɛrabt ad tcennu, taɛrabt ad tcennu, lɣaci ad ttɛeddin. Ur ara d-tleḥmu i teqbayliyin. C'est-à-dire, en quelque sorte, ccɣel am akken ciṭuḥ, ciṭuḥ i tetthuddu, ma d agella, y a pas une sonnette d'alarme, aseggas-agi-nni. D akken inat leḥwayeǧ, ur ilaq ara bnadem ad ibru ṭṭbel deg waman. Nezmer ahat ad mxalafen yimdanen di tiktiwin n tsertit. Nezmer yal yiwen acu n tmuɣli i yesɛa. Maca amkan deg i nettidir, amkan deg wacu i d-nugem, ur nezmir ad nemgarad fell-as. D nekkni kan, qqaren-ak tanqelt n wid tt-ineqqcen. Ma deg ur d-nekkir ara nekkni akken ma nella, tixerta i tsertit yal yiwen d abrid-is. Maca amkan-nni, tutlayt-nni, idles-nni yesdukkel-aɣ, ilaq ad nesseḥbiber fell-as akken ma nella. Bah ouais. Wagi d wugur i nesɛa ass n wass-a. D wagi, justement, lukan nefri tamsalt-agi, tili ata kullec ifra. Xaṭer taqbaylit-agi, taqbaylit mačči inu, mačči inek. Nneɣ. Nettekka akk deg-s. Umbeɛd après, kečč n dadi neɣ n dadi, neɣ yeɛǧeb-ak ubrid ad i-tewwiḍ, ma ayen akken i ɣ-icerken, icerk-aneɣ. Xaṭer taqbaylit-agi, c'est un héritage, ǧǧan-aɣ-tt-id, ilaq ad tt-nesɛeddi i wigad, i tsutiwin i d-ittasen, ad d-yasen ar zdat. Voilà, donc, winna, c'est un constat, c'est un constat, taqbaylit, ur nezmir ara ad d-nini, ur nezmir ara ad nmarcandi deg-s. Ur nezmir ara ad d-nini, rǧu, efk-iyi-d kan ciṭ-agi, puisque akkagi. Non, awi-tt-id akk neɣ ulac. Neɣ ad nennaɣ, ad nkemmel amennuɣ. Akka neɣ ala? Ass-agi, muqel tura send iḍelli, iban llan wigad, llan Leqbayel. En plus, mačči d Aɛraben neɣ d ddewla, neɣ d Leqbayel, d atmaten-nneɣ. Akka neɣ ala? Tura han ad sqeɛden iman-nsen, ad tt-naru s le caractère arabe. Sɛiɣ sɛeddin ccɣel-agi, daɣen ad ɛerḍen ad skecmen deg wallaɣ-nneɣ daɣen. Taɛrabt, tamaziɣt-agi, bac ad tennerni, ilaq ad tt-naru s taɛrabt. Nekkni ur tt-nettaru ara s taɛrabt. Ur nebɣi ara, mačči d nekkni d'abord, ugad yemmuten fell-as. Dda Lmulud ixedmen ccɣel, yenna-d ad tt-naru s isem-is, s latinit. S latinit, mačči d nekkni, d lɛib fell-aɣ, amek akka-agi ad neskiddeb, wigad-nni i tt-yuran déjà, acḥal la production yellan, acḥal n yedlisen yuran, acḥal n wigad iqedcen s tlatinit. Akka neɣ ala? Amek ass-agi ad nesfeḍ kullec, ad naru, en plus, tamaziɣt s taɛrabt, ça marche pas. Ur tetteddu ara akk. C'est impossible. Le caractère arabe akked tmaziɣt ur teddun ara. Tamaziɣt tesɛa isuḍaf-ines, tesɛa isekkilen-ines, nezmer ad tt-naru s tifinaɣ neɣ ad tt-naru s tlatinit, d imusnawen ara tt-igezmen di ṛṛay, ma ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ isekkilen nniḍen ɣer tutlayt yesɛan isekkilen, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ tameṭṭut nniḍen, ad k-iniɣ ad kkseɣ ass-agi yemma-k, ad tewwiɣ tameṭṭut-agi d yemma-k, aseggas-agi d tasawent-agi d yemma-k. Ala, yemma tecbeḥ, ɣas ur tesɛi ara tuɣmas n ddheb. Akka i ilaq ad tili. Alors, imi d-tewwiḍ awal, justement, ɣef wayen i icudden ɣef Leqbayel, ɣef tegmat, xaṭer tikwal, seg wawal d atmaten, isem n tegmat melmi. Ula kečč teqqareḍ-as deg yiwet n tezlit ɣef tegmat, ɛeǧben-iyi aṭas imeslayen-ik. Telliḍ a gma d aḥlawan, d acu k-yerran d lqares? Ul-ik iẓẓaden qeḍran, tamment d acu i d as-d-yessukkes? Ay a gma-inu, ay a gma, wid as-yennan, annect-nni. Annect-nni n leqder yellan, ad d-yas wass ad yettwakkes. Terẓiḍ ẓẓerb n laman, aɛtur mi ara s-gen amkan, di tegmat ideg iḥerres. Aseggas-agi, est-ce quelque part daɣen ad t-ig deg wannect-agi i ten-tuɣ? Zik-nni, mkul yiwen deg uxxam-is, lameɛna aḍu n tegmat mi ara d-yessiwel, nettarra-yas tiɣri. Mais ass-agi, l'individualisme daɣen ad t-ig ccɣel am akken yeṭṭef amkan. Mkul yiwen yeqqar aḥeqq nekk, mkul yiwen yeqqar ad qeɛdeɣ kan iman-iw. Quelque part, d annect-agi i d-newwi awal zgelli, xaṭer mi d-nniɣ belli tenna-d awal zgelli d ssnesla. Ad icudd alamma d taddart. Imi d-nenna zgelli taddart d amkan i yella tudert, tudert n yiwen tcudd ɣer wayeḍ, akken i ten-tesdakel umkan. Ass-agi daɣen tagmat-nni i fi nettcennu, neɣ i fi nettidir, neɣ i fi nettzuxxu, acu tt-yerẓan? Est-ce que d lmatéryal i tt-yerẓan? Neɣ d lefhama-nni n zik i d aɣ-iruḥen? Neɣ ur nexdim ara tiqenṭert gar tsuta iɛeddan akked tsuta i d-yusan am nekkni? Llant akk, llant akk. Yella, tura zik-nni tagmat n wulac. Tagmat n lḥif. Ass-agi d tagmat n tawant. D tagmat n wanda i d-llan, aṭas zik-nni, ur teḥwaǧeḍ ara aṭas n lecɣal bac ad tidireḍ. Akka neɣ ala. Nekk cfiɣ-d i tcekkart n ssmid d uqerwi lḥemmeẓ, u yerna ad tferḥeḍ, ad txedmeḍ tameɣra. C'est-à-dire, imir-nni laẓ yesɛa tawant. Voilà. Zik-nni ma sɣeḍ di tmurt tacekkart n ssmid deg uxxam, yeɣra-k Rebbi. Aql-ak akk tura non, wa tura ilaq axxam luxe, ilaq tkerrust, ilaq ufrijidir, ilaq l'internet, les ordinateurs, tout ça, tout ça. Donc, d wigad-agi, d annect-agi, lmatéryal i d-yewwin annect-agi. Acuɣer kečč tesɛiḍ-ten, nekk ur nesɛi ara? Akken. Umbeɛd, voilà. Ttlalent-d tismin. Donc, ma ara ilin watmaten, ma ad d-kkren akken i deg yiwen uxxam uqbel ad zewǧen, d atmaten. Mi zewǧen, ad d-ikcem leḥsab nniḍen. I iferqen atmaten d tilawin d yidrimen. Yeɛni, c'est légitime, xaṭer ilaq ad yili, yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya, deg yiman-is, winna, c'est son jardin secret. Daɣen keččini, winna akken ur rebḥa tafat, akken tebna ddunit. Voilà. Mais ikcem-d lmatéryal. Acuɣer wagi labas, labas fell-as, wagi ixuṣ. Voilà, c'est, d annect-agi i d-yewwin, akked niveau daɣen. Lefhama. Lefhama-agi, tzemreḍ ad k-tt-id-yefk Rebbi. Tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ s imawlan-ik. Tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ di lakul. Alors, ma ur k-tt-id-yefki ara Rebbi, ur k-tt-fkin ara imawlan-ik, ur tt-tefkiḍ ara si lakul. Yak, ma cekti ulaḥ. Voilà. Mais awal akk yelhan dinna, ad nuɣal kan ar meḥsub tidet. Ṭan, nekkini d anaẓur, nekkini mačči d anaẓur, nekk d amedyaz. Nekkini d anaẓur aussi. Awal akk i icebḥen dinna, yenna-yas: "Ay a gma, wid as-yennan, annect-nni n leqder yellan ad d-yas wass ad yettwakkes. D win akk i d ugur ameqqran. D win i d ugur ameqqran. Yenna-yas Dda Sliman, ma temɣer tferq-it. Temɣer tesseḥnet-it. Voilà, exact, d awal, ṣaḥḥit. Ma temɣer tesseḥnet-iten, mi ttemyewwaten, dinna i tɣaḍ lmeɛqul. Temẓi-nsen tesgall-iten, temɣer tesseḥnet-iten. Alamma mmuten, ad mḥemmalen seg wul, ma temɣer tesseḥnet-iten, ad ttemyewwaten, dinna i tɣaḍ lmeɛqul. Mačči d, mačči d. Dinna akk i tɣaḍ lɛecc-is. Akken d-tenniḍ deg wawal-ik, kečč d amedyaz. Amedyaz d ul n wegdud. Ul n wegdud d amedyaz, d win ad d-yagmen lqerḥ n wegdud, ad t-id-yessufeɣ, ad t-izreɛ i wakken ad t-slen wiyaḍ. Amedyaz d win i izerrɛen diɣ tayri, xaṭer tayri tikwal d aḥulfu, tikwal daɣen atik d imeslayen i d-islalayen aḥulfu. Tecniḍ daɣen atik aṭas, xas ulamma newwi-d awal ɣef umennuɣ, ɣef teqbaylit, ɣef leɛwayed, ɣef tmetti, ɣef twennaḍt, ɣef tegmat, mačči d aṭas n temsal i d as-tecniḍ, daɣen atik d acennay, tecniḍ ɣef tayri. Tayri, llan wid iɛacen, ccnan-tt, llan wid mi truḥ, ccnan-tt. Tikwal daɣen atik, ula di tayri, tikwal nettrebbi la haine. Kini wa s-tiniḍ i wabɛaḍ, s-tiniḍ acu tcennuḍ, kini cennuɣ tayri. As-tiniḍ acu tcennuḍ di tayri, kini cennuɣ yiwet qqareɣ-as, wekkleɣ-am Sidi Rebbi, mennaɣ-am iɛessasen ad kem-rwin. Annect-a akk d la haine, mi ɣur-s d tayri i d-icennu. Mi keččini ad iḥass wemdan tessufɣeḍ-d tayri deg imeslayen. Teqqareḍ-as, ayen akk ara tebɣuḍ, uqbel ad tebɣuḍ, anda yella am t-id-ssawḍeɣ. Ayen akk ara d-tcihweḍ, imir-nni ad t-terwuḍ, imir-nni am t-id-sserseɣ. Ayen akk ara tettarguḍ, ass-nni mi ara tewɛuḍ, ay tiniḍ targit-iw teffeɣ. Ayen akk tenẓmeḍ truḍ, bɣiɣ ad tettuḍ, cfu kan i kem-ḥemmleɣ. A tin ḥemmleɣ. A tin ḥemmleɣ. Mi ara tecnuḍ di tayri, xaṭer tecniḍ ɣef lfiraq, tecniḍ ɣef tayri. D amek i nezmer ad nidir tayri, amek i nezmer ad tt-necnu, xaṭer mi ara ɣ-truḥ, truḥ. Ih, d ṣṣeḥ, ufan tayri, tayri d ayagi d tayri, d tagi d tayri. Tayri ilaq ma tqebleḍ amdan kan, axaṭer d amdan tḥemmleḍ, d ayagi. Ulac leḥsab. Voilà. Xaṭer ma tkumaṣeḍ ad s-tettarraḍ leḥsab, ma tesɛiḍ l'intérêt yid-s, ma winna akk lli, ur nezmir ad d-nini tinna d tayri. Tinna d les affaires ad txeddmeḍ. Akken. Akken yeqqar Ɛmer Kubi deg wawal-is, tayri mačči d ssɛaya neɣ d ccac i d-yennulfan, ur tt-id-tjebbed leqraya, ur tt-id-ttaɣen imelyan. Exactement. Tayri, tayri d tayri. Ça veut dire tayri, tḥemmleḍ yiwen, c'est tout. Point. Ulac meḥsub, rǧu wagi ad t-ḥemmleɣ parce que, wallah, yezmer ad d-awiɣ aya sɣur-s. Neɣ tagi ad tt-ḥemmleɣ parce que c'est une fille unique, par exemple. Akken ɛad. Ad tt-aɣeɣ parce que ala nettat i yesɛan imawlan-is. Amar kullec ad d-igri ɣur-i. Nniɣ akka, c'est comme ça, akka yettarran leḥsab aṭas. Akken ɛad. Mi tayri n ṣṣeḥ, tinna n tayri, twalaḍ yiwen amdan, tḥemmleḍ-t, c'est tout. Ikcem s ul-ik. Ikcem s ul-ik, ulac akk. Ikcem bla la carte bleue, bla mot de passe. Voilà, ur s-terriḍ ara leḥsab. Akken, tura ma nettwali, par exemple, amek zewǧen tura Leqbayel-nneɣ ɣer-neɣ, akken. Par exemple, iruḥ yiwen ad izweǧ, yewweḍ-d lawan ad izweǧ, ad yettqellib tin ixeddmen, neɣ tin yesɛan lekwaɣeḍ n Fransa. Wissen, lfan tga, wala waqila tesɛa jeddi-s, waqila zik-nni d aṛumi. Tout un, wagi la discussion, kina wali d as-tiniḍ d aɛata di, acu ara texdem tinna wali? An baba-s meskin, yettaɣ 1 million 800, acu ara k-d-ixdem? Ruḥ ad taɣeḍ lfan tga. Yekfa Rebbi lḥif. Tu vois, c'est grave déjà le genre de, ce genre de... Yuɣal zzwaǧ c'est un investissement. Voilà, c'est, voilà. Donc, tayri ilaq ad tili d ayen nniḍen arkelli. Muqel tura Iṛumyen ifen-aɣ di tigad-agi. Ifen-aɣ mliḥ. Bien que yella wayen yellan, yella wayagi, même si Iṛumyen. Ula ilaq ara d-nini. Ilaq ara d-nini, généraliser. Aṭas deg-neɣ i yellan, ssnen acu d lqima n tayri, aṭas deg-neɣ i iḥemmlen tamurt, aṭas, acu kan, ilaq, ugur yesɛa, mačči d at wawal mi d-iṣaḥ wawal. Tikwal nettwali aṭas udmawen i d-yettaken udem n wayen n diri. Amer terbeḥ-d ay ul, ad nmuqel daɣen atik ayen yelhan deg-neɣ, imi llan wid daɣen atik i yeṭṭfen abrid n wayen yelhan. Heureusement, ilaq ad d-nini dɣa attan d taberkat kan. Non, non, heureusement, d'ailleurs, deg mi d-neqqim akkagi, sinon ad d-nini kan truḥ dayen. Akka, ala, llan toujours lɛibad yelhan, llan warraw n tfamilt, llan lɛibad mazal ṭṭfen di teqbaylit, ssnen i leḥsab n teqbaylit, ẓran d acu d-yewwi lḥal. Eh ben, heureusement, sinon tenger. Mi d-newwi justement awal, ẓriɣ belli daɣen atik anaẓur izga yečča wul-is, izga Ad nesmendeg cwiya. Ruḥ smendeg-d asafu. Imi tesmendgeḍ, ur akka tesmendgeḍ cwiya. Neɣ ma ulac ad ɣ-teǧǧ. Anmu. Est-ce que yella, xaṭer sliɣ deg unebdu-nni. Ini-d, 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 a gma, ini-d, ini-d. Deg unebdu-nni sliɣ tɣennaḍ-d yiwet tezlit d tamaynut. Est-ce que yella umaynut, tessewjadeḍ d amaynut, wid i k-iḥemmlen ad rjun deg-k, ur yettɛeṭṭil ara, neɣ ahat ur tesɛiḍ ara leḥsabat, tettruḥuḍ-as kan s leɛqel, s leɛqel? Ah, nekkini amaynut dayem illa. Voilà, illa, bien sûr, ma ulac amaynut, dayen, liḥala tagi ɣef ay d-nhedder akk. Annect-agi akk ad d-neqqar, yeččur wul. Dayem illa umaynut. Acu kan meḥsub, bac akken ad txedmeḍ amaynut, ar taggara-agi, ilaq-as waṭas leḥsab. C'est plus liḥala-nni n zik anda truḥeḍ kan ad tenregistriḍ, ad d-iffeɣ winna, ulac, ar taggara-agi ad tesɛuḍ. Ula ar ma nniɣ-d akk, CD, ula ar ma nniɣ-t-id tigad-agi, nniɣ-t-id acḥal abrid. Voilà, donc, yella umaynut, oui, ataya, ataya. Qrib, ayen d-iheddun iqreb, akken qqaren. Voilà. Lukan ad ssutreɣ deg-k, almu ur ẓriɣ ara ma d agella, xaṭer tikwal anaẓur iḥemmel ayla-s ad t-yejmeɛ alamma ad t-id-slen akk wiyaḍ, mi yeẓra belli kečč ara tik d win i iḥemmlen, wid i t-iḥemmlen. Ad ssutreɣ deg-k, attan snitra rrif-ik. Qqareɣ awi-d yiwet n tezlit gar tezlatin nuɣ tannumi nsell-asent. Awi-aɣ-d yiwet n tezlit tamaynut. Ad tt-nbudd i wid tt-id-yettwalin akka lawan-a. Ih, ccɣer ala, pourquoi pas, oui. Ad d-nawi yiwet. Ad d-awiɣ yiwet. Ihi. Ad d-awiɣ yiwet, tagi xedmeɣ-tt, ça fait pas longtemps. Mazal tzemreḍ ad d-tiniḍ belli d taneggarut akk. Tettfuru, ihi. Axaṭer llant aṭas n tezlatin meḥsub i xedmeɣ. Ihi. Tagi d taneggarut. D taneggarut, acuɣer i tt-xedmeɣ? Xedmeɣ-tt ɣef liḥala-agi-inu, taggara-agi. Xedmeɣ-tt mi uɣaleɣ ɣer tmurt tikkelt-agi. Voilà, tikkelt-agi taneggarut. Axaṭer zik-nni, ccɣel qqareɣ-as aṭas i ɣennaɣ ɣef taɣect-nni, amumed-nni. Amumed ad d-yesker wiḍ, akka ara, tura tinna tekfa amumed-nni yemmut. Undiɣ-as tifqat. Donc, xedmeɣ taɣect à l'envers. Ccɣel d lɣerba i yuɣalen d tamurt. Ad teẓreḍ, yeɛni, amek ttbeddilen lumuṛ. Twalaḍ amek? Alors ad d-tafeḍ iman-ik d aɣrib di tmurt. Voilà. Donc, le sujet d wagi, le thème d wagi. D aɣrib di tmurt-ik? D aɣrib di tmurt-ik. D aɣrib deg uxxam-ik, mačči akk di tmurt. Daxel n uxxam, d aɣrib. Donc, tagi, c'est un sujet vraiment meḥsub i yewwi-yi, en plus, ilaq ad iddu. Ilaq ad yili, axaṭer c'est un moment, neɣ c'est, amek ara d-nini, d yiwet tɣawsa i swayes ḥusseɣ aṭas, aṭas. Voilà. Donc, acḥal tekfiḍ tezlatin akk ad d-iffɣen deg uḍebsi-agi, neɣ tagi tella d taneggarut kan, u mazal tliyaḍ, neɣ theggaḍ kullec? Ih, heggaɣ kullec akka, kullec yekfa, bien sûr, mais jamais ad d-nini yekfa. Ur teẓriḍ amek, d ṣṣeḥ. Jamais, ilaq ara ad d-nini yekfa. Donc, amek i s-tsemmaḍ tizlit-agi? Yenna-yas, diri wi ḥesben yekfa. Yenna-yas, a wi fisen leḥsab, ɛawed leḥsab-ik. Ah, oui, oui. Jamais ad d-tiniḍ yekfa. Amek i s-tsemmaḍ i tezlit-agi? Amek i s-semmaɣ? Semmaɣ-as Tuqqleḍ-d lɣerba tamurt. Voilà. Ad k-ǧǧeɣ ad d-temmeslayeḍ, ad tt-nsel ɣer ɣur-k a Lmu. Ad d-teggir luḍa taqbaylit-nni. Fiḥel awal, ma yella nefka awal i uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal. Aẓawan, tamedyazt, ugar uzzal. Ass n lḥedd 12 deg waggur n février ɣef 3 di lkabaret Sauvage, akked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. Ayen i t-id-s teqbaylit ay aqcic. Tamurt n Leqbayel inu ad i-d-tessawal. Anida nebɣa neddu ɣer dinna nuɣal. I wid iḥemmlen taqbaylit, ɣur-wat ad tettum timlilit. Timlilit n lfen, i lfen yerna-d afud. Timlilit d unaẓur Zeddak Lmulud. Si tura, ḥeṛṛet imukan uqbel ad ifat lawan deg imukan deg i tuɣem tannumi. Acḥal kem-ḥemmleɣ, nniɣ-am acḥal di tḥemmleɣ. Tuqqleḍ d lɣerba tamurt, wamma kečč ay axxam yexlan, temsusam akk, yemmut ṣṣut, ttemcakkateɣ deg wayen illan. Ifuk usrebg n tewwurt, itbiren f ifeṣlan. Ifuk usrebg n tewwurt, itbiren f ifeṣlan. Yeḍḥa-d nugad ma neqqim, am akken nugad ma yella nruḥ. Sdel-iɣ-d iban welqim, aqezzeb yegguni ṛṛuḥ. Di lɣerḍ i d-nezga i weḥkim, win nḥemmel ur d aɣ-icuḥ. Nektal neḥseb nettxemmim, ay akken i s-nexdem tfuḥ. Ma tewweḍ medden sawren, a wi zemren ad yečč leḥcic. A tuggict mmi wedcen, fukt tmucuha ay aqcic. Ad nehmel s anda nniḍen, ahat aɣ-d-iban weḥric. Xas akka ɛyan ifadden, ay akken i ɣ-d-ṣbeḥ maɛlic. Ẓriɣ awal ad yenɣel, ẓriɣ rregmat d asmiri. Yiwen d tuffɣa n leɛqel, yiwen ad d aɣiḍi. Yiwen as-d-iban nerwel, yiwen teṣɛeb tannumi. Yiwen d ayen i yesɛa d ccɣel, meqqer yufa-d ayni. Acengu deg-i iɛus, ma d adrar yegguni. Gma deg-i yefka afus, yenwa xṣim d nekkini. Ɣef tuyat-iw abernus, ma briɣ-as ad yettwarki. Ma yella ɛemmdeɣ i wammus, tenger tekfa d ayenni. Lɣella n tmes d iɣiɣden, nekk ur d as-ḥeddreɣ ara. Ayla-w s wayla n medden, nekk ur t-ttbeddileɣ ara. Mi rebḥen Yiqbayliyen, ad bennun di leǧwameɛ. D acu ara d-yexdem yiwen mi ara yili bɣan 10? Am uselmad, am uɣerbaz, am wid akk din iqeddcen. Ferḥen kksen-d syin laẓ, tamusni d ayen nniḍen. Taɛrabt ur asen-teǧǧi lɛaz, d imeḥbas deg wallaɣen. Ẓran akk s ifray tettaẓ, nutni ad ttbibbin iqraben. Azref yerẓa-t lbaṭel, tidet ula ansi d-teffeɣ. Tagnit teṣɛeb i lefḥel, win tufiḍ deg-s yemmeɣ, deg-s yeḥṣel bu laṣel, tuɣal arkul d amadaɣ. Ur umineɣ ara tbeddel, anda akken taɣdemt teswaɣ. Ur umineɣ ara tbeddel, anda akken taɣdemt teswaɣ. Tuqleḍ d lɣerba tamurt, wamma kečč ay axxam yexlan, temsusam akk, yemmut ṣṣut, ttemcakkateɣ deg wayen illan. Ifuk uṣrebk n tewwurt, ay itbiren f ifṣlan. Ifuk uṣrebk n tewwurt, ay itbiren f ifṣlan. Tanemmirt tameqqrant a Lmulud. Akken qqaren, ayen ilhan yelha. Ayen ibbaḥen ibbaḥ. Ayen ibbaḥen ibbaḥ. Mačči ayen ibbaḥen ifuḥ. Alors, Lmulud, ma nmuqel dima di tezlatin-ik, il y a toujours un constat. Tikkelt-agi daɣen tik, tewwiḍ-d awal, anida temmeslayeḍ, teqqareḍ-as, acengu deg yefka afus, adrar yegguni-yi, ula d gma deg yefka afus, ccɣel am akken quelque part teḍra-yak, ccɣel tin n Ṭariq Ben Ziyad, ar zdat d aɛdaw, ar deffir d lebḥer. Quelque part, zik tesɛiḍ kan yiwen weɛdaw, mi deg usefra-agi-inek, ccɣel am akken ula d atmaten fkan afus. Justement, wagi d ugur, tira tanefrat, ṣafi. Kan, tura wagi yella si zik, meḥsub ur zmireɣ ara ugur n teqbaylit, d tagmat i ulac. Txedmeḍ ara tikli tableau cki, temmeslayeḍ ɣef l'arabisation, temmeslayeḍ ɣef yimdanen ikesben tadrimt, uli ad ɛawnen imeɣban, anida ad fken imelyaren i wakken ad bnun lǧameɛ, alors que ahat aṭas n yilmeẓyen fuden tamusni, ur ufan ara amek, bɣan ad sɛun axxam, ur sɛan ara ttawilat. Temmeslayeḍ ɣef timsal, yeɛni ccɣel am akken c'est un tableau, chaque couplet, c'est une image, d tugna. Ih, dagi i yellan, meḥsub ulac, meḥsub kra la philosophie deg-s, neɣ d ayen illan kan. D tilawt i d-ineṭqen, ah. Exactement, c'est la réalité, d tilawt. Tura ass-agi di tmurt n Leqbayel, llan wigad, yeɛni, llan wigad irebḥen, llan wigad yesɛan, yeɛni, rebḥen, tant mieux, awi-d ukan. Meɛna ufan ma rebḥeḍ, ilaq ara s rrebḥ-nni-inek ad thuddeḍ axxam-ik, ad thuddeḍ, Ma trebḥeḍ, ilaq ad tesrebḥeḍ. Ma trebḥeḍ, ilaq ad tesrebḥeḍ. Ilaq ad tɛiwneḍ anda akken ilaq, mačči anda akken ur ilaq ara ad tɛiwneḍ. Akken ttwaliɣ meḥsub kra, mačči meḥsub acuɣer, mais akka i tella teswiɛt. Ttwaliɣ wigad irebḥen di tmurt n Leqbayel, ma yerbeḥ yiwen acu ixeddem? Di taddart-nwen acu ixeddem yiwen ma yerbeḥ? Ma yerbeḥ mliḥ, ha? Acu ixeddem? A win ibnu lǧameɛ. Meḥsub lǧameɛ-nni attan, meḥsub ad iɛawen Rebbi, mačči d iɛawen Rebbi. Meḥsub Rebbi yezmer ad ibnu lǧameɛ, ad tt-ibnu netta. Voilà, donc ma yerbeḥ, ufan ma yerbeḥ uqbayli, nekk ɣileɣ, ɣef wakken walaɣ, ad txedmeḍ une bibliothèque, ad txedmeḍ, llan wigad ixuṣṣen di tudrin, tudrin akk n Leqbayel aṭas i ixuṣṣen. Llan igujilen, llan, anin yumayen-agi ttwaliɣ, un blessé de 2001, gezmen-as aḍar, ur ẓriɣ ma twalaḍ. Akka neɣ ala. Gezmen-as aḍar. Meskin, yesɛa dderya. Yesɛa dderya, yessi-s. Eh ben, yettidir 1 million 200, 12 000 dinars par mois. Voilà. Donc, icebbeḥ Rebbi, axir ad tɛawneḍ yiwen am win. Ya, trebḥeḍ keččini llan. Xdem-as un salaire. Un salaire. Xdem-as un salaire i winna, neɣ awi-t ad iṣwanyi, ad s-xedmen une prothèse, awi-t, je ne sais pas moi. Voilà. Winna i d lxir. Mačči d lǧameɛ i d lxir, ad thuddeḍ ayla-k, ad thuddeḍ axxam-ik, ad thuddeḍ tilin-ik s lǧameɛ. Lǧameɛ anda teẓẓulleḍ d amkan, ma tḥemmleḍ taẓallit, ma bɣiḍ ad tẓalleḍ, ma tḥemmleḍ ddin, ay anda teẓẓulleḍ, ad tawḍeḍ. Kan ad tawḍeḍ, kan neɣ gar-ak akked Rebbi, Rebbi ur yeḥwaǧ ara axxam-is, ur yeḥwaǧ ara leḥyuḍ. Voilà. Malheureusement, d ayagi nettwali. Nekkini ḥeḍreɣ plusieurs fois. Maɛli bac ad nexdem une bibliothèque, neɣ nexdem une maison de jeunes, neɣ ma nexdem, par exemple, un stade, neɣ lḥaǧa akkagi, neɣ une manifestation culturelle akkagi, un 20 avril, neɣ Yennayer, di tudrin-nneɣ, eh ben, win uɣur truḥeḍ ad k-yini, smaḥ, smaḥ. Mi akken ad d-ijab yiwen ṛṛay ad k-yini ilaq ad nebnu lǧameɛ, ad ten-tafeḍ des millions, ulac ssiɛqa ur ttaken ara. Incroyable. U yerna nettru ɣef liḥala-nneɣ. Voilà, tura mačči meḥsub, mačči d tamsalt n ddin, bac kan, tfehmeḍ-iyi? Zeɛma akken xaṭer d yiwet n tikti, xaṭer ilaq imdanen ad ẓren d akken tikwal aṭas i iɣillen mi ara tebnuḍ axxam n Rebbi, ad d-tawiḍ lǧennet i yiman-ik. Ccɣel am akken ad d-tawiḍ un accès direct ɣer lǧennet. Netta lǧennet tella di tudert. Ma d agella ad nḥebber axir ɣef wid yemmuten, uqbel ad nettḥebbir ɣef wid, ad nḥebber axir ɣef wid yeddren, uqbel ad nḥebber ɣef wid yemmuten. Wid yeddren ḥwaǧen ad idiren. Yiwen iḥwaǧ tamusni. Yiwen ahat tekkes-as-tt ṣṣeḥḥa-s, yiwen yesṭewṭeb ɣef tewwura i wakken ad yexdem tudert-is. Ma d agella yefka-yak Rebbi, efk-asen ahat taswiɛt i wigi ad aẓen ɣer zdat. Wama lebni n lǧameɛ, anda teẓẓulleḍ Rebbi yella, akken qqaren kul s teqbaylit, mumina tessen Rebbi, Rebbi yessen mumina. Llant temsal izwaren tilufa. Tewwiḍ daɣen atik awal ɣef uɣerbaz, aseggas-agi aɣerbaz, ilaq ad yili d aɣerbaz n tmusni, ur ilaq ara yettawi d aɣerbaz yettawin s ifri. Nekkni aseggas-a, ahat nenṭer s waṭas, ama l'idéologie n l'islamisme, ama d tamsalt n l'arabisation, neɣ d tamsalt n uɣerbaz, ama d tamsalt n tegmat, ma tecniḍ ɣef tegmat, u yuɛer daɣen atik mi ara k-id-yawi ucengu gar wallen, ula ad k-id-yaweḍ ula ɣer temɛict-ik, temɛict n warraw-ik. En quelque sorte, txedmeḍ un constat n yiman-ik, u un constat n tmetti anda tettidireḍ. Ih, tura ccɣel-agi, ḥaǧa n ddin, ḥaǧa n l'au-delà, ulac wi iruḥen yuɣal-d, yenna-yaɣ-d kan aya. Yenna-d tagi d tamsalt, tagi, mkul yiwen d yiman-is, voilà. Tagi d tamsalt, yal yiwen anda t-issaweḍ walleɣ-is, yal yiwen s wacu d ccɣel-ik, bɣiɣ ad tamneḍ, amek ara k-d-iniɣ, c'est une affaire privée, voilà, exactement. D ccɣel-ik, deg yiman-ik. Acuɣer akka s ddin ay terkiḍ nekkini? S ddin ilaq ad semḥeɣ nekkini deg wayla-w? Ɣef ddin? Non, qebleɣ ara, mačči kan d tineslemt, yakk les religions. Akken, bɣiɣ la religion, bɣu-tt kan i yiman-ik, i yiman-ik, kkseɣ-ak-tt nekkini, mais ur yi-tt-id-sbibbi ara, taqbaylit-iw tugar-it akk. Akka neɣ ala? Taqbaylit-iw, ayen akkenni i yi-d-ǧǧan imawlan-iw ugaren kullec. Ukan i yezwaren. Uqbel tineslemt, uqbel, isem-is, amek i s-qqaren tinna, le christianisme, uqbel ayen nniḍen. Voilà. Nekkini d taqbaylit-iw akk-lli, attan nnig akk wigad-agi. D'ailleurs, di zik-nni, asmi tella la ṭariqa ṛṛeḥmaniya, asmi yella umennuɣ gar wid d-yewwin ddin amaynut, neɣ ce qu'on appelle les réformistes, asmi bɣan ad rẓen la ṭariqa ṛṛeḥmaniya di tmurt n Leqbayel, dinna, justement, i d-yenṭeq Si Ɛebderreḥman Buqebrin, i s-yenna, laṣel yezwar ddin. Ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ lḥaǧa, ad thuddeḍ s wacu i tebna tmetti, lameɛna timetti ad teqqim akken tella, s leɛwayed-is, s laṣel-ines, ddin ma yerna-d ad d-yernu kan sufella. Donc, ur tezmireḍ ad tekkseḍ laṣel s yisem n ddin, imi laṣel yugar ddin. Exactement. Alors, ad uɣaleɣ alamma d Lmulud, di tezlatin akk timaynutin-agi i d-theggaḍ, c'est-à-dire, est-ce que c'est des thématiques différentes, est-ce que tikkelt-agi yella ahat asentel d amaynut, nuɣal ad tannumi nsell-as? Ah oui, aṭas, aṭas, enfin, mačči d amaynut, ulac amaynut. S wudem nniḍen, d tamuɣli s wudem nniḍen. Tikkelt-agi xedmeɣ un hommage, isem-is, xedmeɣ un hommage i Si Lḥafiḍ. D argaz yuklalen aṭas, aṭas. Aṭas, aṭas. Voilà, donc, d amdan ssneɣ, asmi t-ssneɣ i fehmeɣ belli tagrawla n Lezzayer amek truḥ akk akin akka. Voilà. Donc, Si Lḥafiḍ, ufan llan aṭas n yergazen am Si Lḥafiḍ. Voilà, donc, un hommage à Si Lḥafiḍ. Xedmeɣ yiwet tezlit ɣef Yennayer. Acu yeswa Yennayer? D acu i yesɛa d azal, d azamul. D azal, d azamul, Yennayer. Xedmeɣ aussi daɣen tizlit ɣef le 20 avril. Acu ɣ-d-yewwi le 20 avril? Amek nella, anda d-negra, d acu i d le 20 avril? Axaṭer tikkelt-agi plus xedmeɣ, c'est des chansons un petit peu pédagogiques. I wigad ad d-ittnekkaren, ad ẓren d acu i d aya, d acu i d aya, d acu i d aya, axaṭer c'est important. C'est très, très important. Voilà. Xaṭer amdan ilaq ad yissin kan la date, mais ilaq ad yissin amezruy. Ilaq ad as-tiniḍ i yiwen, par exemple, 20 avril, tafsut Imaziɣen, i umbeɛd. D acu yellan, d acu yellan? Immi-k neɣ immi-s n mmi-k neɣ cay. 20 avril, tafsut Imaziɣen. Mais ilaq ad iẓer d acu d-yewwin, voilà. Donc, akk tezlatin-nniḍen irkelli, nruḥ akk akin akka. Voilà. Alors, ẓer d akken wid k-iḥemmlen ad mlalen yid-k, imi aql-ik tessuddseḍ neɣ tettheggiḍ-d yiwet n tuzzya, ma s-nsemma akka, une tournée, ad tebdu ass n lḥedd di Cabaret Sauvage. Tuzzya umaḍal. Tuzzya umaḍal, une tournée mondiale. Oui, ilaq ara tettu, oui. Voilà, ad tebdu ass n lḥedd di Cabaret Sauvage. Donc, wid mazal ur ṭṭifen ara imukan, ṭṭfet imukan, axaṭer waqila ur d-iqqim ula d yiwen umkan. Voilà, ruḥet axir s lemɣawla. Alors, yiwet n tikti tecbeḥ aṭas, tsemmeḍ-as d abrid kan. Ad d-tḍewreḍ ɣef aṭas imukan n ddunit, ad tecnuḍ, ad temlileḍ wid k-iḥemmlen. Eh ben, tagi d tikti, c'est une association i d-krayen kra imeddukal-iw. Qqaren-as l'association des amis de Zedek. Voilà. Tusa-d akkagi d tikti kan akkagi, tuɣal, tusa-d meḥsub ccɣel n tteqṣar. Tuɣal d tidet. Voilà, donc nebda kan akkagi, attan, quand même, il a pris forme. Tura han, presque, pratiquement, ayen akk d-nenna ad t-nexdem, ad yettwaxdem. Ini-d ma yella ttuɣa, xaṭer ass n lḥedd, le 12 février, tebdu di Cabaret Sauvage, mbeɛd ad d-yas waggur n meɣres, ad tecnuḍ di Lyon akked Marseille, deg waggur n yebrir ad tecnuḍ di Lille, deg waggur n mai ad truḥeḍ ɣer Philadelphie, mbeɛd le 13 mai Philadelphie, le 20 mai di Montréal, deg waggur n juin ad tecnuḍ di tmurt, abeɛda Bgayet, Tizi Uzzu, d imeḍqan nniḍen, u mazal diɣ. D acu ttuɣ, neɣ? Oui, tettuḍ Lmerruk. Voilà, donc ad nruḥ s Agadir au mois de septembre. Tettuḍ au mois d'octobre di Alger. Voilà. On n'a pas encore les dates. Daɣen nessarem ad nexdem le Zénith à la fin. Ma nekfi akk la tournée-agi, nebɣa ad s-nexdem un grand gala di le Zénith. Mais le Zénith, teẓriḍ amek. C'est-à-dire, tuzzya ad tebdu di Cabaret Sauvage, asma ad tdewreḍ akk ad tt-tfakeḍ di Zénith. Ad nezger i wasif-nni, ciṭ n wasif. D lǧiran, lǧiran. Allah, d lǧiran. D targa kan, ya. Mi tewɛer terga-nni. Ad tzegreḍ. Mais nessaram ad tt-nessiweḍ s imeddukal-nneɣ, s wigad i ɣ-iḥemmlen, s wigad surtout iḥemmlen taqbaylit. Voilà. Lmulud, quand même, ma tmuqleḍ 34 iseggasen, ma txeddmeḍ akka timlilin, neɣ kečč akked wid k-iḥemmlen, amek i tettextireḍ tizlit? Sur quel critère? Ass-n tazlit-agi ad tt-id-cnuɣ, tazlit-agi ala? Iwɛer bac ad textireḍ. Iwɛer bac ad textireḍ, mais bon, llant kra n tuɣac. Tigad-nni meḥsub hatin ilaq ad ilint. Axaṭer tuɣac-nni d-yufraren, ḥemmlent-tent wigad yessemḥasen i wayen xeddmeɣ. Donc tigad-nni ilaq ad ilint. Xas ur tt-id-tewwiḍ ara, ad k-tt-id-ssutren. Ad k-tt-id-ssutren. Voilà, donc tigad-nni llant, llant. Umbeɛd tigad-nni nniḍen, tikkelt ad d-nernu sya, tikkelt ad d-nernu sya, tikkelt ad d-nenṭeq un musicien akini, acuɣer ur d-nettawi ara lḍeɛr taɣect-nni, tlaq ad tili. Dɣa ad tt-id-nernu, ainsi de suite. Mais llant tuɣac-nni, tigad-nni meḥsub, tigad-nni, amek ad d-nini, ilaq ad ilint, ur zmirent ara ad tilint. Mais llant kra n tezlatin, llant kan deg uḍebsiyen. Jamais tesliḍ-tent sur scène, acuɣer? Mačči jamais ɣennaɣ-tent sur scène. Ɣennaɣ-tent zik. Ɣennaɣ-tent di tmeɣriwin-nni iɛeddan, deg yimiren, axaṭer yal tikkelt ma ad d-ssufɣeɣ amaynut, donc ttilint-d tmeɣriwin après. Donc ttɣenniɣ-t akk lli sur scène. Acu kan skud nleḥḥu, ça fait 34 sna quand même. 34 iseggasen, donc ur tezmireḍ ara ad tɣenniḍ akk lli ayen akkenni akk lli deg yiwet, di snat sswayeɛ, neɣ tlata sswayeɛ, ad tɣenniḍ akk la carrière-ik, impossible. Donc skud tleḥḥuḍ, skud tuɣac tettrumplasiḍ tiyaḍ. Voilà. Alors, Lmulud, uqbel ad nemfaraq, lukan ad ssutreɣ deg-k, ad ɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit deg uḍebsi-inek amezwaru. Ihi. Akka ɣer 34 iseggasen ɣer deffir. Oui, wallah, ad tt-id-awiɣ, ḥeqq Rebbi, yernu nniɣ-ak ur tt-awiɣ ara, mais ad tt-id-awiɣ. Wallah, ar d ṣṣeḥ, imi ar din, akka truḥ, wallah, ad tt-id-awiɣ. Kan, Uqbel ad ɣ-tt-id-tecnuḍ a Lmulud, i kunemti akk d kunwi, ḥadret ad tettum ass n lḥedd 12 deg waggur n furar di Lkabari Sauvage, timlilit akked Zeddak Mulud, akken daɣen ad aṭas, aṭas, aṭas n wid, abeɛda wid izedɣen di Lyon, di Marseille, deg waggur-agi n meɣres ad yerzu ɣur-wen, di Lille, deg waggur n yebrir ad yerzu ɣur-wen, wid izedɣen di Philadelphie, le 13 mai ad yili yid-wen, wid izedɣen di Montréal, le 20 mai ad yili yid-wen, ma d agla di tmurt deg waggur n juin, deg waggur n septembre daɣen ad yili di Agadir di Lmerruk, deg waggur n octobre daɣen ad yecnu deg waṭas imeḍqan, akka u mazal lxir ar zdat, timlilit akked Zeddak Mulud. Newwi-d awal akked uḥeddad n wawal, ad ken-ǧǧeɣ axir s tezlit n Zeddak Mulud, ad wen-ttbuddeɣ i kunemti akked kunwi, wid yellan yid-neɣ. S tezlit-agi, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Wissen teḍsiḍ, wissen ma tḥezneḍ, wissen ay tebɣiḍ. Atan Gudda yefreḥ, iḥemmel akk, iḥemmel akk tigi. Wissen teḍsiḍ, wissen ma tḥezneḍ, wissen ay tebɣiḍ, ɣer-s ahat tewwḍeḍ. A nekk aql-am gar fiwa wafriwen-iw, ur ufiɣ lebɣi-w deg wasmi tbeɛdeḍ. A nekk aql-am gar fiwa rẓen wafriwen-iw, ur ufiɣ lebɣi-w seg wasmi tbeɛdeḍ. Ammer ad am-hedreɣ ɣef tayri-nni-nneɣ, wis ma di tamneɣ. Tekcem deg wallaɣ, deg iẓuran tesleɣ, d idammen-iw texleḍ. Sked ur ɛriḍeɣ, teggumma ad teffeɣ. Abbuh, ad mmteɣ fell-i ma tmecdeḍ. Sked ur ɛriḍeɣ, teggumma ad teffeɣ. Abbuh, ad mmteɣ fell-i ma tmecdeḍ. Wissen teḍsiḍ. A nekk aql-am gar fiwa rẓen wafriwen-iw, ur ufiɣ lebɣi-w seg wasmi tbeɛdeḍ. A nekk aql-am gar fiwa rẓen wafriwen-iw, ur ufiɣ lebɣi-w seg wasmi tbeɛdeḍ. Tagi d-ɣennaɣ asmi k-in-ufiɣ di Lqahira, di isem-is tinna. L'université. L'université n Buxalfa. Ussan-nni. Rriɣ-k liḥala-nni. Voilà, tecfiḍ? Ah oui, ussan-nni, ussan-nni. I iɛeddan a Lmulud, i iɛeddan, u mazal. Ziɣ timɣur n uhwal. Voilà, iḍelli kan. Iḍelli kan. Voilà. Tanemmirt tameqqrant a Lmulud, ad isseɣzef Rebbi di leɛmer-ik, tazmert n tzemmurt, teḥwaǧ-ik teqbaylit, teḥwaǧ-ik tẓuri. Tanemmirt-ik a Kamal, ula d keččini, am akka d-tenniḍ fell-i, ad n-iniɣ fell-ak, ula d keččini, teḥwaǧ-ik teqbaylit, teḥwaǧ-ik ṣṣwab, Teḥwaǧ-ik Berbère TV, ḥwaǧen-k yimdanen, ḥwaǧen-k wigad iḥemmlen taqbaylit, ḥwaǧen-k wigad iḥwaǧen taqbaylit. Tanemmirt-ik a Kamal. Ssarameɣ mazal ussan ar zdat. Mazal xir ar zdat. Inna-yas diri-t wi ḥesben yekfa. Ad k-yeɛfu. Ad d-teggir luḍa taqbaylit-nni. Fiḥel awal, ma yella nefka awal i uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal. Aẓawan, tamedyazt, ugar uzzal. Ass n lḥedd 12 deg waggur n février ɣef 3 di Lkabaret Sauvage, lakked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. Ini-t-id s teqbaylit ay aqcic. Tamurt n Leqbayel inu ad i-d-tessawal. Anida nebɣa neddu ɣer dinna nuɣal. I wid iḥemmlen taqbaylit, ɣur-wat ad tettum timlilit. Timlilit n lfen, i lfen yerna-d afud. Timlilit d unaẓur Zeddak Lmulud. Si tura, ḥeṛṛet imukan uqbel ad ifat lawan deg imukan i tuɣem tannumi. Acḥal kem-ḥemmleɣ, nniɣ-am acḥal di tḥemmleɣ.